The Project Gutenberg ebook of Les Nuits Champêtres. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: Les Nuits Champêtres. Author: J Charles Laveaux. Release date: February 16, 2024. Ebook number 72973. Language: French. Original publication: Lausanne, J.P. Huibach NC, 1783 credits. Enrico Segre. Start of the Project Gutenberg ebook. Les Nuits Champêtres. Les Nuits Champêtres. Les Nuits Champêtres, Parm de Laveaux. Restat ut his ergomi ipsi regam solarc elementus. Hurrah! A Lausanne, chez J.P. Huibach and Comp MDCC. Lskiv. A son Altesse Serenissime Monseigneur Le Landgrave Regnant de Hesse-Kassel. Monseigneur, le suffrage du public est la récompense la plus flatteuse de écrivains. Jai tach de le mériter, en composant ce petit essai, je suis sûr de l'obtenir, je me suis rendu digne de celui de votre Altesse Serenissime. En dédiant ce petit ouvrage au protecteur éclair de sciences and de arts, je me acquitte pour ma part de l'hommage and de la reconnaissance que lui doivent les gens de lettres de toutes les nations. Il est is de protéger les lettres, il ne l'est pas de les faire avec discernement. Ceux qui connaissent les personnes de mérite qui composent l'Académie de Hesse-Kassel, conviendront avec moi que les gens de lettres qui ont le bonheur de mériter l'attention gracieuse de votre Altesse Serenissime, doivent compter sur les suffrages de la postérité. Je suis avec la son mise zion la plus respectueuse, Monseigneur, de votre Altesse Serenissime, Berlin, CE 1 Avril 1783. Le très humble and très obéissant serviteur de Laveaux. Preface. Il n'est point d'âme sensible qui en ait gout, dans la solitude, ces instants délicieux au home, écartant les prestiges du mensonge, renter dans son propre cœur, pour y chercher les étincelles de la vérité. Quel plaisir, après avoir it belot pendant quelque temps sur la mer de ce monde, de le retirer sur le sommet d'un rocher paisible, pour y considérer en suret les tempêtes and les naufrages qui y succèdent. Heureux celui qui peut alors oublier un instant les vains préjuges dont son âme est remplie. Les misères de l'humanité disparaissent à ses yeux, l'auguste vérité remplit son cœur d'une joie pure. Cen est que dans ces instants and dans ce qui précèdent la mort, quel homme peut apprendre à connaître ce qu'il est sur la terre and ce que la terre est pour lui. Rassasi du monde que j'ai vu sous différents aspects, la solitude est devenue pour moi un besoin. J'aime occuper quelquefois à écrire les sentiments and les réflexions qu'elles m'inspire, c'est un choix de ces réflexions que j'ai donné ici au public. J'en ai prétendu faire ni de poèmes, ni de traits philosophiques, j'ai voulu peindre les diverses impressions que mon âme éprouve dans ces moments. S'il est vrai, comme l'a dit Jean-Jacques Rousseau, tu en écris bien, quand on est convaincu de la vérité de ce tu en écris, les nuits champêtres doivent avoir quelque mérite. Elles ne contiennent pas un sentiment que j'en puse dans mon cœur, pas en vérité dont j'en sois convaincu. La plupart de petites histoires que je raconte ne sont point le fruit de mon imagination, le fond en est vrai, j'en ai fait que changer la scène and les acteurs. Le caractère de Dorval tu en trouvé dans la 6e nuit, en est point imagine,
and le trait de cet homme faisant que je rapport dans la novime, est vrai jusques dans les moindres détails. Je suis bien éloigné de croire que cet ouvrage ne trouvera point de critiques, dans un siècle oul en ne littéraire que pour critiquer. Quelques gens de lettres ont lu la première nude, les uns l'ont lu avec trop de politesse, d'autres l'ont condamné and les sourds tu el devoir avoir. Quelques gens du monde ont lu l'ouvrage entier, and m'ont assure, d'en air vrai, l'avoir lu avec plaisir. Quoi tu il soit, gene serois point insensible au succès tu il pourroit avoir, ce seroit un grand plaisir pour moi de procurer quelques instants agréables à mes lectures. Mais sil est condamné à en être qu'une par de critiques aimers, jem consolari isement, genai jamais regard, comme un fort grand malha, de ne pas savoir tourner ses pensées au goût de son siècle, and d'alors, je me suis fait de principes de bonheur qui sont indépendants de la plume de journalistes. En un mot, sil est decide que l'ouvrage soit mauvais, je serai le premier à le jeter au feu, and je tâcherai de m'occuper plus d'éléments une autre fois. Table. Première nude. La campagne, p1 seconde nude. Theo, 33 troisième nude. L'homme, 53 quatrième nude. La science, 87 cinquième nude. La société, 109 sixtième nude. Le bienfaisance, 157ème nude. L'amitié, 169 huitième nude. L'amour, 186 neuvième nude. Le bonheur, 205 dixième nude. La mort, 224. Les nuits champêtres. Première nude. La campagne. Je vous quitte enfin, tristes assels de l'orgueil and de l'esclavage, villes superbes oul vice rampes I souvent sous la vertu humili, oul orchant le de tout, ou les sentiments précieux de la nature sont étouffés sous le brillant irréel de la folie. Jete revoit, campagne chérie, du assel du bonheur and de l'innocence. Mon aime, dégager de ses chaînes, respire l'air délicieux de la liberté, mes idées, mes sentiments s'étendent comme le vaste horizon dont les bornes échappent à ma vue, un charme secret s'empare de tous mes sens, je vais être heureux. Rendu à ma chère cabine, je vais remplir la destination de la nature. Un travail moteur suffit à mes besoins, mon jardin, mon champ and mon troupeau offrant en abondance les vrais biens à ma main laborieuse. A l'abri de vos traits ensanglants, barber calumnie. Perfide médecins. Je verrai de loin les victimes innocents qui tourmentent sous vos coups, je pleurerai sur ces infortunes and je bénirai les sorts qui me soustraient à vos fureurs. Toutes les fois que le soleil disparaissent de notre horizon, ira répandre ses bienfaits sur un autre hémisphère, je cesserai mon travail, pour venir errer nonchalamment le long de bords de ces ruisseaux, ou je me caucherai négligemment auprès de ses sources sacrées. Là, le spectacle ravissant de la nature élèvera mon âme and charmera mon cœur. J'écarterai les préjugés funestes dont les nuages épais obscurcissent la vérité. Seul avec la nature, j'écouterai ses voix, j'ouvrirai mon âme à ses inspirations divines, j'étudierai les devoirs tu elle me prescrit, j'éjouirai de tous les plaisirs tu elle m'offre. Déchirerai les enveloppes étrangères sous lesquelles l'homme se cache à mes yeux, le verrai tel tu l'est déjà sans l'influence secrète de la nature, elle semble répandre autour de moi une atmosphère d'innocence and développed. Un feu secret s'allume dans mon cœur, ils augmente,
il cool dans touts mes veins, état délicieux. Tout m'enchanti, m'intéresse, me ravit, tout me remplit de l'idée de la liberté and du bonheur. Mes fersont disparu, la volupté brûle mon cœur, and mes rependant les larmes délicieuses du sentiment. La nuit repand sur l'univers un comme profond qui se communique à mon âme, les effets m'apportant doucement les baumes voluptueux de fleurs, les arbres, en courbant audacieux de ma tête leurs branches diffuses, augmentant l'obscurité de ma retraite, and la lune dont la lumière tremblotant se joue à travers les feuillages, vint argenter les flots du ruisseau qui fout à mes côtés. Les brutos qui se brisant en tombant sur ces rochers escarpés, se mêlent au vaste silence de la nature, sans paraître l'interrompre, ou plutôt il semble l'augmenter encore. Tous les êtres jouissent ici du repos and du bonheur. Mille insectes divers se jouant dans l'herbe humide and fraîche, les poissons folâtrant sans crainte au milieu d'eaux, and les oiseaux, sur leurs nids, savourant voluptueusement les plaisirs de l'amour and du repos, récompense délicieuse de provoquer la tendresse paternelle leur effet sur pendant la chaleur du jour innocents animaux, vous goûtez en paix les douceurs de la liberté. La nuit semble vous envelopper de ses ombres bienfaisantes pour vous soustraire à la cruauté de l'homme, profitez de ces deux instants, bientôt le jour va paraître, and votre tyran avec lui. Aimable rossignol, fais entendre les accents de ta voix, charme les ennuis de ta compagnie, occupé à répandre dans son nid la chaleur qui va faire éclairer les deux fruits de vos amours mutuels, que tes chants fassent retentir tous les échos de l'entour, ils doivent charmer toute la nature, c'est la tendresse qui les inspire. Et vous, sensibles tourterelles, livrez-vous sans réserve auxiliary douceurs de l'amour and de la fidélité, que vos tendres plaintes soient les expressions de vos plaisirs. Entrelacez vos becs amoureux, que le frémissement voluptueux de vos ailes agite doucement le feuillage, mais fouillez de que l'aurore éclaire vos retraites, l'homme paraîtra, peut-être que sa main cruelle vous attire la vie. Il s'agit vous arracher à vos plaisirs innocents, mais, hélas! Il ne s'agit pas les gouter. J'entends remuer les branches de la forêt, un animal frapper la terre and avance de mon côté, il sort du milieu de broussailles, il paroît au clair de la lune, c'est un cerf qui vient se dissolter dans l'onde pure du ruisseau. Que la forme de son corps est noble and belle. On dirait que la nature a pris plaisir à répandre sur lui l'élégance and la beauté. Hélas! À quoi servent ces dons? Demain, c'est tot que l'aurore annoncera le retour de la lumière, un mout de chiens cruels, excites par de hommes plus cruels encore, le forceront à sortir de sa retraite, and le perseverant jusqu'à ce que ses genoux lands tremblant sous les poids de son corricable. Barbers! Calmez vous ont fait ces animaux timides, pour prendre plaisir à les tourmenter. Vous êtes de hommes, and vous faites un plaisir de la douleur d'un être foible qui fout devant vous. Les servent plus sa défaite and sa mort, les lever blesse tourne sur vous un regard languissant, qui vous reproche votre cruauté, la perdrix expiranti semble implorer votre pitié pour sa covie fugitive. Mais comment vous laisserez-vous attendrir par ces animaux innocents? Les mots que vous leur faites souffrir ne sont une foible image de tourments dont vous accablez vos semblables. Que manquera-t-il à mon bonheur, si cette retraite put me soustraire à votre cruauté? Mon faux and trompier, je ne regretterai point les illusions par lesquelles tu éblouis les incenses qui te consacrent leur cœur.
J Laveaux sans envijar de pretendos biens don't tous les comles. Jaivu tes favorites sempre sur après de bules brillantes and légers qu'elles air promène à son gre, and qui se dissipent à l'instant en croit les saisir, Jaivu se tourmenter pendant tout leur vie pour de chimères qui doivent faire leur malha, and périr enfin sans avoir gout les repos. Jaivu dans tes cercles brillants l'orador sous mille noms pompeux. Jaivule dieu de la frivolite dicta insolemment ses arids ridicules, and les répandre sur toute la terre. Jaivu sur que tu appelles sages se jouer avec les hoquettes de la folie, and danser au son de ses grelets. L'homme sensible church en vain sur cette terre un cœur ouil puis reposer son cœur, il en trouve point. Le souffle empoisonné de l'avarice, de la perfidie and du mensonge flétrit toutes les vertus. L'homme de bien est seul sur la terre. Il ressemble à ces plantes transportes dans de climats étrangers, qui se dessèquent and penchant leur tige languissant, faute d'avoir une nourriture qui leur convient. Le sommeil bien faisant régner dans la cabine du laboureur and du burger. Il n'est point interrompu par les crisages d'une conscience criminelle, ni par les monstres féroces de la haine, de la perfidie, de la vengeance, ni par les vains projets de l'avarice and de l'ambition. L'innocence and la paix regnant avec lui. Le chant d'oiseau va bientôt révéler ses mortals fortunes. Il me semble les voir regarder avec joie l'aurore naissante. Leurs forces renouvelées circulant avec impétuosité dans leurs membres reposes, and y portent par tout le besoin du travail. Bientôt ils rependant dans la campagne, and reprenant en souriant leurs utiles travaux. Pouvant-ils les refuser auxiliary transports de la reconnaissance, lorsqu'ils voyant, lorsqu'ils entendant toute la nature célèbre le retour de la lumière, lorsqu'ils voyant le soleil darder sur leurs moissons and sur leurs fruits les rayons bienfaisants dont la chaleur précieuse va travailler en silence à l'oeuvre merveilleuse de la maturité, ou faire éclair les germes féconds que la terre renferme dans son sein? Soit que le laboureur recueille l'herbe fleurie de ses prés, soit tu il trace lentement un pénible sillon, ou tu il coupe les épis courbes pour en former de lourdes gerbes, soit tu il soulage les branches offices de ses arbres fruitiers, soit enfin tu il remplice ses cheliers de la dépôt vermeli de la vigne, la joie, l'espérance ou le plaisir charmant toujours ses travaux. Dormez tranquillement, heureux habitants de la campagne, jouissez de plus du présence de cire, and en envies point le sort du riche dont l'éclat vous éblouit. Pendant que la nature répand sur vos membres fatigues les bienfaits du repos, pendant que elle prépare autour de vous les plaisirs qui doivent charmer votre réveil, le crime, au milieu de villes, aiguise ses poignards, prepare ses noirs poisons, and mark ses victims. Le remords of feroz vol de palais en palais, il sème par tout épouvant and l'effroi. Il tire avec fracas les rideaux pompeux du riche coupable, and fait siffler autour de lui ses horribles serpents. Un couch sur de coussins qui semblant prepares par les mains de la volupté, poussé au ciel de crisages que lui arrache la douleur cruelle. Il souffre de moquer le travail and la frugalité ont écarts de vos chaumières. Ennemi de la nature, il a voulu lui arracher les plaisirs destinés à ses favorites, il a voulu jouir du bonheur and du repos sans l'avoir mérité par son travail and son innocence, il en est puni, la nature outragée se venge de ses violences and de ses méprises. Un autre, plong dans le despoir, est prêt à s'ériger lui-même envie que les suites honteuses du vice lui ont rendu odieux.
Ici la perfidy and les mensonges trament leurs intrigues secrètes, la le jeu, la debauche and les profusions de tout espèce renversant de fortunes and plongant les familles dans le despoir. Je vois ces malheureux lever les mains au ciel, and ramper dans la bassesse and la misère. Tu ils siroient a rue, si leurs bras etoient accoutumes au travail, si leurs cœurs en econozoient d'autres besoins que les vôtres. Et quels plaisirs pourroient don être compares à ce dont vous jouissez. S'il en etoit quelques uns, ce siroient certes home utile qui, au milieu de ces villes, travail à diminuer les maux de l'humanité. Mais, hélas! Tu il paye cher le plaisir de faire du bien à ses semblables. Le fanatisme we prepare de persecutions and de fers. Ce monstre feroz se train sur les restes de bouquers que sa fureur alluma and que la raison indignate, ses membres livides fuyant parmi les cendres and les ossements, il cherche quelque étincelle qui puisse rallumer ces flammes odieuses. Que disje? Hélas! Campaigns innocents, vous n'êtes pas à l'abri de ses fureurs. Il poursuit ses déplorables victimes jusques dans le sanctuaire sacré de la nature, and vos ruisseaux ont atteints plus d'une fois du sanctuaire averse. La mort même, n'est pas un asile assure contre sa férocité. Il s'accarne sur de cadavres palpitants, il les emporte en les sequant avec fureur, il craint que la terre ne les dérobe à sa rage, and si la raison tremblante ose leur rendre en secret les derniers devoirs, il se jette sur la fosse en posant de hurle amens affreux, range la terre qui les cache, and la couvre d'écume and de sang. L'oubli seul de la nature à cause tous ces mots. N'est pas celui qui consacre tous les instants de sa vie à de travaux utiles qui allume les premiers les flambeaux de la haine, de la superstition and du fanatisme, c'est celui qui, renonçant auxiliary avantages d'une vie laborieuse and innocente, cherche dans la credulite and dans la faiblesse de ses semblables de ressources contre les besoins qui naissent en foule de l'oisiveté and de vices. Aureus innocence, precious médiocrité, vous étiez destinés à faire le bonheur del home. Il est malheureux de tu il vous abandonne, and cens tuer la campagne tu il put vous retrouvre dans tout votre puride. Quel brute frappe mes oreilles. Un charpentier s avance, il s'ouvre, c'est un riche que le dégoût de la ville, ou plutôt le dégoût de sa propre existence, conduit à la campagne. Il vint y chercher le bonheur and le repos, il ny trouvera nil un nil autre. Cens tuer ses amis que la nature accorde ses faveurs, and il apporte avec lui tout l'état de vices and de préjuges de la ville. De hommes ses esclaves guidant ses pas chancelants, or de ses habits semble le disputer à l'éclat du soleil, ils avance lentement. Que voix je? De glaces qui regardent avec froideur les buts de la nature, un physionomie flétrie ou regnant l'orgueil and le mépris insultant. Il voit le soleil se coucher derrière les montagnes and darder ses rayons enflammes à travers un nuage épais, and ce spectacle brillant ne fait aucune impression sur son âme. Les ombres descendant majestueusement du sommet de montagnes, un comme sacre s'étend sur toute la nature, le rossignol remplit le vallon de sa voix touchante, un ruisseau foot en murmurant entre les fleurs d'une prairie and les arbriciers d'un bosque touffu. Le riche en a rien vu, il foule de dénouement, les fleurs de la prairie, il court s'enfermer dans ces édifices tu il a décors du bonhomme de maisons de campagne, and sy plonger dans les vices que el habitude lui rendus nécessaires.
L'aurore aura déjà déployé le bonheur sur toute la nature, que le riche sera encore enseveli dans la mal de poer de signes, and de barrières multipliées défendront s'arrêt contre les premières rayons du soleil. Le laboureur travaille gaiement, la joie épanouissait son cœur, comme le soleil du printemps épanouit la rose, le riche paroit, le dédain, aussitôt son cœur s'érasera, il tremble, il bégaye, c'est un homme, c'en plus qu'un esclave. O toi qui méprises l'homme utile qui cultive la terre, riche orgueilleuse, songe que cet homme est ton semblable. Que disje, ton semblable? Tu seras heureux, si tu mérites d'être le sien, et quels sont donc tes avantages sur lui? Que possédes tu qui puisse justifier ton orgueil and ton méprise? Tes sens uses and ingurdes se refusant auxiliary dos impressions du plaisir innocent, ton âme n'y recueille plus que de sensations confuses, sans vivacité and sans délicatesse. Elle ressemble à ces rivières grosses par de torrents impers oul en chercheroit en vain l'image brillante d'un ciel azur, and le tableau riant d'une contrée paisible. C'est dans le fond d'une eau pure and tranquille que les objets ravissants de la nature se peignent avec un nouvel éclat, c'est dans un âme innocente and pure que ces mêmes objets portent le virus delicious du sentiment. Es tu un de ces hommes courageux qui consacrent leurs jours à la défense de la patrie? Es tu un de ces paris de l'humanité, un de ces souverains qui travaillent sans cesse en bonheur de leurs sujets? Per tu exiger quelque reconnaissance de celui que tu dédaignes? Jai de l'or, me réponds tu, sic est la ton seul mérite, sic est la tout ce qui inspire de l'orgueil, écoute, prête-toi pour un instant à une supposition fondée sur la vérité, and vois sur quels fragiles fondements establies ta prétendue grandeur. Ces villes dont tu sourds viennent d'être détruites, les hommes tes semblables sont ensevelis sous leurs ruines, tous les liens de la société factice sont rompus, il n'existe plus ni souverain, ni sujet, ni armée, il n'y reste plus sur la terre que de laboureurs, de burghers and toi. Que deviens tu alors? À quoi te servent tes richesses immenses? Tu les donneras toutes pour un morceau de pain noir que tu n'y peux attendre que d'un travail qui est audacieux de tes forces, au lieu de la pitié de ces laboureurs que tu méprises. Il pourrait te mépriser à son tour cet homme utile and heureux, and à plus juste titre, son mépris serait fond sur son propre mérite and ton inutilité. Mais faut-il que la foudre écrase les villes? Faut-il que l'édifice immense de la société s'écroule tout d'un coup pour te convaincre de ton injustice? Non, non, mille accidents peuvent détruire l'illusion de ta prétendue grandeur and te découvrir ton néant. Tu peux perdre en un instant tous ces biens étrangers qui font l'objet de ta vanité, un concurrent peut t'en dépourler, and t'envoyer avec d'autres hommes peuplés de contrées déserts. C'est alors que tu verras les hommes qui ont appris de leurs enfants à être utiles à leurs semblables, tenir le premier rang dans la société naturelle, c'est alors que, ramené à l'état de nature, tu sentiras que tu es le dernier de tous les êtres, parce que tu es le moins utile. Ils de riches que les préjugés and les passions n'ont pas entièrement endurcis, un triple arrain n'a pas encore ferme leur cœur à toutes les impressions de plaisirs innocents, and la nature saurait quelquefois à leurs sens émus. De que les neiges coulant en torrent du haut de montagnes, pour faire place à la verdure, de que la terre offre les appositations de fleurs aux zéphyrs qui la renouvellent, ils sentent renaître, dans leur cœur, le germe du bonheur qui leur était destiné, ils volent dans nos campagnes,
ils tressaillant à la vue de leurs buts, and ils croyant avoir trouvé le bonheur. Mais ce plaisir qui n'était qu'une invitation de la nature, se dissipe bientôt. Ils dédainent de mettre la main au râteau and à la bêche, ils sont trop foibles pour se courber sur la charrue, and ils ne voulent pas mériter la gaieté vive de moissonneurs qui, après avoir support la chaleur du jour, voidant en chantant un cruche de cidre rafraîchissante chu ils se passant à la ronde, ous reposant à demi-nu sous le feuillage épais d'un orme bienfaisant. Le dégoût and l'ennui les rappellent lent bientôt à la ville, ils replongent dans le tourbillon de leurs faux plaisirs, and méprisant la campagne dont ils ne savent pas jouer. En vain and superficiel, fuis à jamais de ces lieux fortunes, ils ne sont faits que pour les aims qui en sentent tout le prix, mais du moins ne les méprises pas sans les connaître. Arrête un instant tes regards sur ce champ ou croit le blé qui va te nourrir, considère ce coteau ou la nature murite en silence la liqueur vermely ou tu pousseras l'oubli de tes mots, voice ton semblable courbe sous les poids de années, avancer lentement sur cette montagne escarpée, and employer le reste de ses forces à relever les branches de la vigne. Considère un instant ce spectacle, firmis de ton inutilité and de ton ingratitude, and apprens au respecter de lieu sacres ou toi seul es un profane. Fuyez, idées pénibles de la méconceit and de l'orgueil, revenez, images charmantes de l'innocence and du bonheur, and fates cauler dans mon âme les sentiments les plus doux. J'aperçois de loin la chaumière de Lucides and de Lucette. Here ilsse sunt unis par les deux lignes de l'hyménie, ils jouissent à présent de transports délicieux de l'amour. Lucette est fille unique d'un riche fermier, Lucides pauvre orphelin gardoit les troupeaux du père de Lucette. Lucides aime Lucette. Il avoit vu d'except printemps, sa physionomie ouverte en coët l'innocence de son cœur, ses jus arrondis ressemblant à du belles petits ou l'éclat de la rose couleur un léger duvet. Du noirs and pleins de faux exprimoyant tout la vivacité du désir, and le rire de la gaieté qui régnait presque toujours sur son visage, faisait entrevoir du lèvres vermelles qui les oyent voir de dents plus blanches que l'ivoire. Le père de Lucette avoit plante ormeaux le jour de la naissance de sa fille, and leur feuillage était déjà nouvelle 6 fois. C'est sous ces arbres que Lucides and Lucette s'entretenaient souvent ensemble. Ils moyens sans connaître l'amour, ils engoutoyent les douceurs sans en soupçonner les chagrins. Du plus loin chu ils apercevoyent, ils y précipitoyent dans les bras l'un de l'autre. On eut dit du ruisseau chu un pent rapide en train à réunir leurs ondes. Lucette. Desoit un jour Lucides, je voudrais être toujours auprès de toi. Que je suis quand je regarde tes grands yeux bleus, ou que je sens ta main blanche me toucher le menton and les joues. Lucette. Dis-moi, sens tu don aussi du plaisir, quand j'entre les mes bras dans les tiens, and que je te serre contre ma poitrine? La bergère n'y répond rien, elle regarde tendrement Lucides, jet son bras autour de son cou, and cache son visage sur son épaule. Pâlement, père de Lucette, était caché derrière les arbres. Il perwad. Lucette interdit se retire en se couvrant le visage de son tablier, Lucides se retire d'un autre côté, la tête baissée, and innocent se retourna. Pâlement leur défend de s'aimer, and pendant du années entières, ils ignorent presque jamais le plaisir d'être seuls ensemble. Dans le temps de l'attente de troupeaux,
un jour que lucet etoit occupé à l'avre sur le bord de la rivière la toison de agneau, un foible sub idle we haut l'usage de ses sens, ses genu efficient, sa tête se renverse, L tum and le courant l'entrain, ses compagnes jetant un cri, els la suivant de eu. Bientôt els voyant un burger qui suit à la nage le corps de lucet. Il attient, le sizet, fait de efforts pour regagner le rivage. Efforts inutiles. Le courant les entraîne and les précipite dans un abîme. Ils disparaissent, reviennent sur l'eau, ils disparaissent encore. Lucides chant toujours le corps de lucet. Les parents de la bergère sont sur le bord and levant les mains vers le ciel. Enfin le courage du burger triomphe de la rapidité du fleuve, il arrive chargé de son précieux fardeau, and depose sur le rivage le corps pâle de son amante. La mer se jette sur le corps de sa fille. Elle appelle à grands cris. La bergère en entend rien. Le père fait tous ses efforts pour arracher cette mère infortunée à ce spectacle déchirant. Il croit lui-même que sa fille ne verra plus le jour Lucides prend un de mains froids de la bergère, puis il la laisse aller. Le bras retombe sur la terre, comme un membre sans vie. À cette vue, Lucides reste immobile. Il fixe son amante d'un air farouche, and tout un coup du ruisseau de l'armes s'échappant de ses yeux. Cependant on emporte lucet à la ferme. Lucides ne la quitte point, ils charge d'une partie du fardeau. Enfin la bergère vers un heure mourante. Lucides est le premier qui s'en aperçoit. Lucet. Ma chère Lucet. Lvit encore. On s'empresse auteur d'elle, on lui donne de secours, elle revient à la vie. Quels moments pour Lucides. Il sauve la vie de ce où il aime. Lorsque Lucet fut entièrement rétabli, son père lui dit un jour, ma fille, tu commences aujourd'hui ta dix-huitième année, allons visiter les arbres que j'ai plantés le jour de ta naissance, and remercier le ciel qui n'a pas permis que tu me sois enlevé. Ils arriveront vers les ormeaux, Lucides, par les ordres de Pailman, of what conduit son troupeau dans le même endroit. Vins, Lucides, lui dit le vieillard, vins recevoir le prix de ta bonne action. Tu as sauvé la vie à Lucet, lte donne cette prairie que tu vois devant toi. J'ai la lui donna le jour de sa naissance. Nsce pas, Lucet, dit le vieillard en souriant à sa fille, tu veux bien y consentir? Les deux amants étaient tremblants, ils étaient attendus à une autre récompense. Ma fille vient de te témoigner sa reconnaissance, poursuit le vieillard, mais je n'ai pas encore témoigné la main. Tu m'as rendu le plus grand service que son puisse rendre à un père. Sans toi, j'ai mouillé mon pain de mes larmes, and ma voix tremblante demanderoit ma fille à tous les échos de la contrée, sans toi, j'aurais fini ma vie, sans jouir de ses derniers embrassements. Prends, mon ami, prends ce que j'ai de plus cher, prends cette fille que tu m'as rendue, j'ai la donne pour épouse. En disant ces mots, le vieillard mit la main de sa fille dans celle de Lucides, puis il les pressa tous deux contre son sein, en même temps de sanglots s'échapparent de sa poitrine, and de larmes coulerant le long de ses joues. Les amants pleurent aussi, ils prenoyent les mains du vieillard and les couvroyent de baisers and de larmes. Ils étaient tous trois heureux. Mais le vieillard était encore plus que ses enfants. Leur bonheur était son ouvrage. Seconde nude. Dieu.
Comme le ciel est serein and tranquille. Le comme de la nature pénètre tout mon être d'une crainte religieuse. La paix and le silence descendant majestueusement de pendant le sommeil de l'homme, ils prenant l'instant de son absence pour faire le bonheur du reste de la nature. Mon esprit est silence audacieux de cette terre, el foot à messieurs, ln est plus tu un point, ln est plus. Je parcours elementside de ciel. Quel spectacle! Demons, de soleils innombrables se presentent en foule à mes regards effrays. Jai parcouru tout l'espace au mon esprit pauvre d'indra, and c'est comme si j'eus rien parcouru. De nouveau m'offrant par tout de nouvelles merveilles. Par tout je suis au milieu de l'univers, and nulle part j'en pousse apercevoir les bornes. Un âme invisible embrasse cette multitude infinie de mondes tu el prodigue and conserve sans cesse, ly répand ordre, le mouvement and le bonheur. Elle dirige avec le mime so en l'harmonie majestueuse de globes, and les organes de l'insecte qui échappe à mes regards. Place comme un point sur ce globe qui en est lui-même tu un point imperceptible dans l'immensité de l'univers, l'homme se demande à lui-même, que suis-je? Ou suis-je? D'où suis-je venu? Il se regarde avec curiosité, se touche avec étonnement. Il regarde, il touche tout ce qui se trouve à sa portée. Il sent tu il existe, il sent tu il y a d'autres êtres qui existent hors de lui, mais tout il reste en est pour lui tu obscurite and ténèbres. Il jet de tous côtés ses regards étonnés and incertains, une multitude d'apparences qui varient au gre de la lumière and devant semblant se jouer à chaque instant de sa credulite. Il lève les yeux, l'éclat du soleil et le blood, l'immensité de ciel l'effraie, and ses regards des courages retomment sur la terre. Tout à coup un bruit féroce se fait entendre, le soleil s'obscurcit, le ciel se couvre de nuages épais, l'obscurite se répand sur la terre, les vents furieux courant de toutes parts, ils se rencontrant, se heurtant, se brisant avec fracas, and en entend rouler du haut de montagnes escarpées les arbres tu ils déracinant. Bientôt l'éclair s'illumine la nuit, le tonnerre grand, son brut épouvantable se répète au loin dans les cavernes immenses de rochers, il grand encore, la foudre tombe. L'homme épouvant, cache son visage contre terre, la frayeur glacée ses sens, and il n'éprouve que le sentiment confus de la terreur and de l'effroi. Siroit ces signes effrayants que l'homme pourrait connaître l'existence d'un Dieu? Sce dans l'appareil lugubre de la destruction and de la mort, tu un être sensible vers l'image du bienfaiteur de l'univers? Non, non, son incertitude augmente avec son effroi, la crainte erasera son cœur. Décourage, consterne, il plus s'interroger lui-même, il semble avoir oublié sa propre existence, and les oiseaux annoncent déjà le retour du soleil and le calme de la nature, que l'homme est encore couché sur la terre. Mais bientôt l'aiguillon du besoin le force à changer de situation. Presse par le sentiment douloureux de la femme, il cherche le soulager. Il se lève en hésitant, un fruit que les vents ont abattu à ses pieds, se presenti à sa vue, il y porte la main. Quel changement merveilleux! Une sensation délicieuse se communique rapidement à son âme, le charme du plaisir coule dans toutes ses veins, sa crainte s'évanouit, and il sent éclair dans son cœur dilate, l'espérance and la joie. Aussitôt le plaisir fait naître la reconnaissance, l'idée d'un être qui prend soin de son existence, se presenti à son esprit.
ses yo attendries, offerant de two cotes à set etrabian phasant levif homage k sun curl we rend, and le desir de le conoitre deviant un besoin present. C'est in zk le plaisir and la reconnaissance d'un rent al home la première idée de l'existence d'un Dieu. De nouveaux besoins lui font bientôt éprouver de nouveaux bienfaits, and l'idée d'un bienfaiteur se grave de plus en plus dans son âme, and le besoin de la reconnaissance agit de plus en plus son cœur. L'eau claire and pure d'un ruisseau atant sa soif ardent, un sommeil bienfaisant fait circuler dans ses membres fatigues les charmes d'un doux repos. Il se réveille avec étonnement, mais c'est un étonnement mêlé de reconnaissance and de joie. L'univers n'est plus à ses un signe d'illusions passagères, l'image riante du bonheur se répète dans tous les objets qui l'environnent, and la nature attentive à préparer les plaisirs, offre à ses le plus intéressant, le plus ravissant de tous les spectacles. Il est heureux, and il ne connaît encore que la plus petite partie de plaisirs qui lui sont destinés. Quels seront les transports de sa joie and de sa reconnaissance, lorsque son cœur s'ouvrira pour la première fois au du besoin de l'amour and de l'amitié, lorsque la tendresse paternelle fera tresser leur ses entrailles, and chuissosi, pour ainsi dire, à la puissance de son Dieu, il verra de êtres vivants qui lui devront un partie de leur bonheur? Un être semblable à lui se presenti à sa vue. Si d'un trouble plus vif and plus délicieux que tout ce chu il éprouvé jusqu'alors, il s'approche. C'est un campagne que le ciel lui envoie. Elle répond au langage de ses yeux, elle partage les transports chu elle inspire. Leurs regards se confondent, leurs bras s'entrelacent, ils sont enivres de délices de l'amour. L'homme pourrait-il douter encore de l'existence d'un Dieu? Comme de tant de bienfaits, enivré de tant de plaisirs divers, comment ne reconnaîtrait-il pas un être audacieux de lui qui veut son bonheur? Comment n'élèverait-il pas avec transport ses mains vers le ciel, pour lui offrir le vif tribut de sa reconnaissance? Comment pourrait-il ne pas s'occuper sans cesse de moyens de le connaître de plus en plus? Il examine toute la nature avec une curiosité plus attentive, il cherche de tous côtés cet être bienfaisant que son cœur adore, il le demande avec empressement à tous les objets qui s'offrent à sa vue. Par tout il voit de marques particulières de sa bonté and de sa puissance, par tout il reconnaît sa présence. Il le voit dans l'astre brillant dont les rayons fertilisant la terre, dans le développement de germes précieux qui la couvrent de biens, dans le retour périodique de jours and de nuits, de saisons and de années, dans les coules riants qui varient à chaque instant le spectacle touchant de la nature, il le voit dans la multitude infinie d'animaux de toute espèce qui se réjouissent de leur existence, dans leurs besoins, dans leurs plaisirs, dans leur industrie merveilleuse, il le sent dans le parfum agréable de fleurs, il le goûte dans la fraîcheur de l'eau qui le désaltère, dans la sève agréable du fruit qui apaise sa faim, dans la douceur, les charmes and les caresses de sa compagne, and surtout dans les sentiments délicieux chu il éprouve lui-même. Il éprouve, il voit, il sent à chaque instant les effets merveilleux d'un être plus grand que tout ce qui l'environne, d'un être qui répand dans toutes les parties de ce vaste univers, l'ordre, la vie and le bonheur. Pénétré de respect, d'admiration, de reconnaissance and d'amour, sa pensée s'élance dans l'immensité de toutes les perfections possibles, and il connaît son Dieu, and toutes les vertus naissent dans son cœur. O jeune homme, si tu veux connaître ton Dieu,
Source de ces temples obscurs oul on paint set être bon avec l'appareil effrayant de la cholera and de la vengeance, vins dans nos campagnes, and apprens à sentir cet être suprême. Voix cette campagne couverte de ses dons, regarde cette terre ou two marches, ce ciel immense qui roule au-dessus de ta tête de milliers de globes étincelants. Voilà son temple. Il est rempli de sa grandeur. Ne sens tu pas sa bonté descendre comme un grand voile sur toute la nature? N'es tu pas éprouvé mille fois les caresses délicieuses d'une mère? Netes tu pas senti presse contre le sen d'un père? Le délire du sentiment n'a-t-il pas fait couler tes larmes? Le plaisir d'être n'a-t-il pas rempli ton cœur d'une joie pure? Au milieu de pains cruels qui sembloient intiacables, n'es tu pas senti de consolations divines verser dans ton cœur les joies de l'espérance? O mon ami, si toi ton Dieu, il est la source de tous ces biens, de tous ces plaisirs. Il s augmentant, ces plaisirs divins, à proportion que tu t'approches de cet être suprême. Il diminuant à proportion que tu t'en éloignes pour courir après les illusions du vice. Tu es alors comme un enfant qui s'est égaré de la maison paternelle, and la satiété du vice te fait désirer de rentrer dans son sein. L'homme connaît son Dieu. Hélas! Il ne connaît encore que son existence, la nature, les attributs de cet être infini lui sont cachés. O mon Dieu! Ne puis-je donc connaître la source d'où me viennent tant de biens? Ne puis-je donc pénétrer jusques dans le sanctuaire de ton essence divine, t'y contempler, t'y adorer? O toi, univers brillant! O vous mes semblables, enseignez-moi à connaître le père de la nature. Dites-moi où il est, comment il est, apprenez-moi comment ce torrent d'êtres de tout espèce découle de sa puissance infinie. De hommes courant de toutes parts, ils me permettent de m'apprendre tout ce que j'ai veux savoir. O mes amis! O mes frères! Vous allez m'apprendre à connaître mon Dieu, parlez, parlez, mon cœur est ouvert avidement à vos discours. Hélas! La nature and mon cœur m'avoyant après une partie de choses que vous me dites, il reste me parfois obscur. Vous n'êtes point d'accord sur les choses que vous énoncez, and vous me menacez tout de la vengeance du ciel, si refuse de vous croire. Puis-je croire que Dieu est sert d'un langage obscur pour instruire un creature foible and borné? Le Dieu de la lumière se manifeste-t-il dans au milieu de ténèbres? Le Dieu de toute bonté se jouera-t-il de ma faiblesse, en attachant mon salut éternel à des choses que je ne puis comprendre? Non, non, Dieu pourvoit clairement à tous mes besoins, il m'éclaire sur tous les objets nécessaires à mon bonheur, je dois ignorer tout ce qu'il me cache. Lorsqu'on pierre se rencontre en mon chemin, Dieu me donne de sens pour l'apercevoir, une intelligence pour m'apprendre tu el permineur, and la puissance de m'en détourner. Cet être infini veille la chaque instant à la conservation de mon corps, and me force à y veiller moi-même. La douleur m'avertit de la présence de objets qui peuvent me nuire, la douce violence du désir m'entraîne vers ce qui me sont utiles. Celui qui veille lindsay sur mon corps, abandonnerait-il au hasard le salut de mon âme? Aucun instinct, aucun désir ne me porte vers vos mystères, l'idée même en est étrangère al home. S'ils citoyens nécessaires à mon salut, pourquoi l'enfant ne se porterait-il pas avec ardeur vers les livres qui les contiennent, comme il se porte vers la pomme qui doit soutenir un instant sa vie?
Pourquoi ensuite d'actions répétées ne feroient-elles pas naître dans son jeune cœur un penchant irrésistible pour de livres si nécessaires à son bonheur? La chenille sent l'approche de l'oiseau qui est son ennemi, elle se précipite du haut de l'arbre où il était attaché, and, suspendu à un fil, elle échappe à la poursuite de l'animal vorace. Dieu prendroit-il plus de soin de l'existence de cette chenille que du bonheur éternel de l'homme? Auroit-il? Mais, que voix je? Vos yeux étincelent, votre visage s'enflamme, la colère rougit dans vos traits, vous tirez tes poignards, vous me menacez. Barbers. Vous voulez m'instruire, and vous m'assassiner. Quoi? Vous êtes les dépositaires de secrets de la divinité, and vous égorgez vos semblables. Je fuis, je me dérobe à vos coups, and vous tournez les uns contre les autres vos bras sanguinaires. Bientôt vous soufflez dans tous les cœurs la rage qui vous anime. Vous vomissez la noire fumée de l'erreur, el monte otter de trônes, and faites fuir la vérité, la justice and l'humanité. Les rois, ces êtres foibles, qui oublient si souvent qu'ils ne font que de hommes, les rois prenant de vous de poignards, la fureur égarée and trouble leur raison, ils méconnaissent leurs propres enfants, ils plongent, les barbers. Ils plongent leurs mains dans le sang de leurs sujets. O vous, victimes déplorables du fanatisme, citoyens vertueux, sujets fidèles and généreux, Paris, époux tendres, enfants innocents, ombres malheureuses. Racontez-nous les scenes horribles de cette nuit furieuse où la France de Kyra de ses mains les scènes de ses propres enfants. Familles infortunées, vous dormiez dans les scènes de l'innocence, la sécurité écartoit de vos cœurs les inquiétudes dévorantes, peut-être avez-vous béni pendant votre repos le souverain que le ciel vous avoir donné. A peine le sommeil a-t-il ferme vos paupières, un bruit de féroce vous réveille, en force vos demi-heures, de flambeaux lugubres font brûler à vos yeux de glaives ensanglants. On égorge vos enfants dans vos bras. Vous demandez de secours au nom de votre roi, c'est en vain, il a trahi tous les devoirs, c'est lui-même, c'est votre père qui vous égorge, c'est par son ordre que vous expirez sur les corps pales de vos amis, de vos femmes, de vos enfants. Fuyez à jamais, systems affreux qui désolent la terre. L'univers m'apprend qu'il y a un Dieu, mon cœur me dit qu'il me comble de biens, il cache le reste à ma foible intelligence. Loin de moi le désir sacrilège de pénétrer son essence divine. Mortal insensible, passez ta vie à entasser les uns sur les autres un foule de raisonnements freuds and barbers pour perver son existence, devise à l'infini ses attributs indivisibles, faisez-les irriter, se repentir, s'apaiser au gre de tes caprices, trouble la terre par les chimères de ton imagination, fais trembler ces malheureux, silns quelques uns, qui ont besoin en leur prouver l'existence de cet être que tout la nature annonce, mais fuis à jamais loin de moi, mon cœur en flamme. D'amour n'a pas de temps à perdre, il consacre tous les instants de ma vie à l'adoration de cet être suprême, je sais qu'il existe, je sais qu'il est bon, je sais qu'il m'aime, je sais tout. Je cours remplir de devoirs chers à mon cœur, and cher par toutes les occasions d'imiter sa bienfaisance and sa bonté. Troisième nude. L'homme. Quel ordre merveilleux règne dans ce vaste univers. Toutes ces parties lies par de rapports admirables, concurrent mutuellement à leur but, à leur perfection, à leur bonheur réciproques.
L'espèce la plus vile en apparence au système général de la nature, and fourmi un de nos nécessaires de cette chaîne infinie. In le so l'il répand le mouvement and la vie dans la multitude immense de mondes qui l'environnent, de fleuves de feu s'échappant de tout part de son disque en flamme, roulant par tout la fertilité and le bonheur, and distribuant à chaque être le degré précis de chaleur qui convient à sa nature, multipliant d'une manière prodigieuse and admirable les bienfaits de cet astre merveilleux. L'arbre fécond par ses rayons bienfaisants, devient lui-même une source de biens pour tout ce qui l'environne. Son feuillage offre en même temps and la nourriture à mille insectes divers, and la fraîcheur à home fatigue, and un sur auxiliary familles innocents d'oiseaux, ses fleurs, brillantes parure du printemps, offrant à la bile les sucs délicieux dont elle prépare le meal, and ses fruits vermels attirant les hommes par l'attrait séduisant du plaisir. Au soleil. Tu ne prodigues point tes biens à ingrats. Joueurs toi-même de merveilles que tu opères. Vois le spectacle pompeux de richesses immenses que tu répands sur la terre. Vois tu les êtres heureux par tes bienfaits, tressail leur à ton aspect, and se réjouir de ta présence. Les oiseaux célébrant par leurs concerts le retour de ta lumière, les fleurs empresses à te plaire, brillant à ton lever de la parure éclatant dont l'aurore apresso in de les orner. Elles offrant à tes premiers rayons les brillantes perles de rosy qu'elles n'ont recus. Sensible à leur homage, tu deignes recevoir leur humble present, and tu réponds par de nouveaux bienfaits auxiliary transports que tu leur inspires. La nature offre par tout le tableau riant du bonheur. A ce spectacle ravissant, mon cœur s'épanouit. Mais, hélas! Bientôt il se ressera. Je vois l'homme en proie auxiliary malheureuse, and la tristesse fait couler mes larmes. Etoit ce don pour le malheureux un Dieu bonne forme tant de creatures humaines. L'enfant qui voit pour la première fois la lumière, annonce par ses Christ son arrivé dans le monde. La nature qui opère par tant de moyens admirables l'ouvre merveilleux de sa production, ne se plairait-elle à le former que pour le livrer, ensuite à l'empire tyrannique de la peine and de la douleur? Loin de moi cette pensée blasphématoire. En paroissant lui causer de peines, cette tendre mère lui prépare de plaisirs. O toi, qui commences à voir la lumière, la douleur environ ton berceau, tes cris sols annonçant que tu respires, tu parois destin à la peine, tu sens le vif aiguillon de la douleur and du besoin, ne murmures point, attends avant que d'accuser la nature. Déjà ta tendre mère accourt avec inquiétude, elle paroit, and tes larmes sont essuyées, and tes besoins sont satisfaits. Deliver de tes peines, tu leaves tes regards attendris sur l'être bienfaisant qui vient de les soulager, tu lui seras amoureusement, tu tressailles de joie, and tes petits bras semblent lui porter l'hommage de la reconnaissance dont tout ton être est pénétré. Voilà les premières leçons de sensibilité que la nature donne à l'homme, voilà la route de son bonheur qui lui est indiquée. Moments délicieux, sources précieuses de tous nos plaisirs, vous ne pouvez être quittes que par de besoins, de peines and de la douleur, and l'homme pourrait s'en plaindre. Heureux enfant, joueurs de ces instants rapides de félicité. Voilà peut-être les plus pures jouissances de ta vie. La nature vient de te faire éprouver de plaisirs, bientôt l'homme va te livrer à la douleur. Un mere cruel and barbare abandonnera peut-être à un main étranger le soin de te nourrir, tu prodigues à un mercenaire les tendres caresses destinées à être la délicieuse récompense de soins maternels,
ton cur s attaché par les lignes de l'amour and de la reconnaissance à celle qui prend soin de ta vie, mais bientôt détrompe par l'expérience, tu connais que tu es et joué de ta sensibilité, un nouvel mire se présente, l'exige tendresse tu n'a pas su mériter, on te force à rompre les premières lignes de la nature, on te apprend à trahir de engagements sacres. Put être que sera dans de bands, tu seras la victime d'un usage barbar, enferme dans cette prison étroite, tu feras de vains efforts pour exercer tes membres inquiets. Tes cris frapperont en vain les oreilles de ton oreille insensible, ils ne serviront tu à augmenter ta douleur, à te faire sentir plus vivement ton esclavage, and sices entraves net donnant pas la mort. Els affaibliront du moins tes organes ni sens, els s'opposeront à leur développement and te donneront les premières leçons de choléra and d'impatience. Tu en éprouves encore que le commencement du mal que tes semblables te destinent. Tes membres se développent, ta raison commence à se former, tu sens naître de nouveaux besoins. Tu jettes les yeux sur tout ce qui t'environne, tu découvres un foule d'objets propres à les satisfaire. Tu remercies avec transport l'auteur de tous ces biens. Les premiers sentiments de la religion naissent dans ton cœur. Mais l'homme took bientôt ces germes ni sans. Tu portes avec confiance la main sur ces biens, arrête. Ils ne sont pas faits pour toi. Ta naissance, ta faiblesse, ton âge, rien net donne le droit d'en jouir. Veux-tu savoir quelle part tu dois y avoir un jour? Regarde autour de toi, vois quel est l'état and la condition de ceux à qui tu dois le jour sont ils riches ou pauvres, tyrants ou esclaves? Leur sort sera le tien. Es tu ne dans ces pays barbares ou l'homme, tel que la bête de somme, est vendu par son semblable? Rassure-toi si tu es du nombre de ces esclaves, tu appartiens à un maître, ton travail, ton attachement and ton zèle t'assurent une subsistance, il te consolera dans tes peines, il te soulagera dans tes maladies, il craindra de te perdre. Mais si tu es vule jour dans ces pays plus barbares encore ou malheureux na d'autres biens que l'air tu il respire, si tes parents sont condamnés à cultiver pour les autres cette terre qui ne produit pour eux que le travail and la douleur, firmis d'être un homme. Destin à consacrer tous les moments de ta vie au riche qui te méprise, à peine te jet-il de dénoncement de quoi te empêcher de mourir, tu seras obligé de mentir à ses pieds le bonheur d'en être prim, and la fatale liberté tu il te laisse, ne cert tu es théâtre le droit de tirer de lui une subsistance suffisante, tu es ce détacher entièrement de tout ce qui pourrait soulager tes besoins, tu es isoler cruellement au milieu de tes semblables. Et lorsque tu auras consume tes forces à le server, lorsque tes membres affaiblis ne se prêteront plus au travail, il te traînera dans ces prisons infectes, décorés du bonhomme de hôpitaux, gouffres affreux ou l'ingratitude de la société plong les victimes tu nos gorger publiquement, il te jettera sur un tas de morts and de morons, and retournera faire éprouver à tes enfants les maux, dont tu viens d'être la victime. Mais si n'est pas que l'homme n'est pauvre soit obligé de donner presque sans récompense le fruit de ses travaux aux riches qui le tyrannise, son aim même n'échappera point auxiliary fers qu'il lui préparent d'autres tyrants. Le fantôme affreux de la superstition avance, conduit par ses ministres, il veut prévenir la raison son ennemi, un voile sombre couvre ses membres livides, sur ce voile hider sont peints de chiffres,
de constellations and de monstres. Elle sizet l'enfant épouvant, elle force à plier elle genou devant les hiéroglyphes, and souffle dans son âme innocente l'effroi, elle mensonge and l'erreur. Maintenant sur la surface de ce globe, in fortune mortal. Train après toi les fers dont on a charge ton enfance. Les pensions les plus innocents de la nature seront de crimes auxiliaires de tes tyrans, ilste tyrant par tes chiens touts les fois que tu voudras te y livrer, ilste secourant à chaque instant avec violence. En vain la nature voudra te éradiquer à leurs mains barbares, ilste perseverant jusqu'au tombeau, ils ouvriront devant toi les portes de l'éternité, ils offriront à tes yeux les tourments que leur fureur te y prépare. Heureux animaux, vous ne connaissez point ces distinctions humiliantes qui font gémir l'homme sous le joug de l'homme. De que vous respirez, la terre fournit à vos besoins. Un rossignol n'a pas d'auxiliary rossignals de la contrée, tous les arbres de la forêt sont à moi, tous les oiseaux qui les habitent seront forces à m'obéir. L'hiver respire indépendant sous l'herbe qui vu naître, l'homme seul n'y trouve pas sur ce globe une place qui soit libre. La pierre sur laquelle il appuie sa tête, appartient à de maîtres. S'il hazard n'a pas accumule l'ordre de son berceau, cette terre oule s'il la fate nature est étrangère pour lui, il nos porter la main sur la moindre de ses productions. Ni pour la douceur, l'homme prend dans l'injustice de ses semblables la première idée de la cruauté. La nature créa son cœur tu il adroit à une portion de cette terre qui en appartient tu à Dieu. Cruel l'homme prive de ce droit, il jet sur ses semblables de regards d'envie, la haine entre dans son cœur, le dégrade, and le met au-dessus de autres animaux. O toi, le plus malheureux de tous les êtres. Si tu vergeurs de la portion de nourriture, à laquelle ta naissance te donne de droits incontestables, rampe sous ton semblable orgueilleuse, base la poussière de ses pieds, degrade toi pour obtenir de ton tyran la grâce de lui consacrer tes soeurs and de recevoir en échange la plus vile partie de biens que sa mécanique ta enlèves? Et vous demandez encore pourquoi l'homme est le plus cruel de tous les animaux qui respirent sur la terre. Pourquoi il est le plus malheureux? Hélas! C'est tu il est le plus injuste. Les besoins du malheureux qui n'est sans fortune, l'agitant sans cesse, il fait d'efforts pour les satisfaire, de obstacles insurmontables sy opposant de toutes parts, and ces obstacles sont les hommes. Il voit un ennemi dans chacun de ses semblables. Le sentiment de son indépendance remplit son cœur, contractant de y renoncer pour se soumettre à ses tyrans, sa haine augmente. Il les voit se livrer à tous ces plaisirs qui naissent de leurs besoins factices, cachés sous de charmes séduisants qui endurent les amertumes, ces plaisirs excitant de nouvelles passions dans le cœur du malheureux, sa haine augmente encore, elle devient rage, elle devient fureur, il déquiroit celui qui paroit plus heureux que lui, s'il nettoie par la crainte, il déquiroit toutes les fois que les circonstances lui permettront l'impunité. C'est ainsi qu'elle être le plus doux, devient le plus cruel and le plus barbare. Propriété, source odieuse de mots qui désolant le genre humain, c'est toi qui fais rougir l'homme à l'aspect de son semblable. C'est toi qui mets entre ses mains le fer and le poison. C'est toi qui le rends plus cruel que les bêtes féroces. Le pauvre déteste les hommes, parce que il les voit regorger de biens qui lui manquent, de biens de première nécessité. Le riche,
place entre les malheureux chu il méprise and les poussant chu il envie, estrange par les passions qu'elles lui inspirent les besoins chimériques qui naissent en foule de ses vices. Il déteste ceux qui sont audacieux de lui, il voudrait que tous les hommes fussent ses esclaves, and ilsle siroient, siletoit le plus fort, ilsle sunt de chu il est parvenu à l'être. Inzi cette échelle funeste de haine s'attend jusqu'aux auxiliaries souverains. Ils franquis sent les barrières chu ils ont mises à la mécanicité de leurs sujets, ils ne connaissent de loike la force, ils sont dans le monde que dans un pays siroient de hommes dont les passions ne connaîtroient aucun frein. Jaloux de leurs voisins et un plus grand nombre d'esclaves, ils portent dans son pays le fer and le feu. La passion insatiable en examine point la justice, elle calcule les forces, and les destructures du genre humain sont mis au nombre de Dieu. Remontons à la source de tous les maux. Il folloit al home de fruits, du lait and de l'eau, and la terre cultivée lui offroit avec profusion ces premiers biens de l'innocence. Cette nourriture simple qui se présente sous sa main, auroit conserve les vertus dans son cœur. Mais il est nourri de la chair and du sang de animaux, il acache son corps sous un amas d'étoffes bigarrées, il est chargé d'or and de diamants, il adit avec orgueil, cette terre m'appartient, j'en chasse serai celui qui en aura pas assez de force ou de férocité pour se défendre, j'le chargerai de fers, j'le forcerai à travailler pour mes plaisirs, cens tuer ce prix tu il obtiendra les fruits de la terre and la chair de animaux. Ma pensée m'élève au-dessus de ce globe, il tourne sous mes yeux, tous les peuples de la terre s'offrent successivement à mes regards attentifs. Quels scenes déplorables! Quelques centaines de tyrans qui se sont partagés l'espèce humaine, font gemir sous le joug les troupes d'esclaves qu'elle hazard ou la force mises en leur puissance. Ici on égorge de hommes pour le seul plaisir d'un homme barbare. Là, on force de peuples à marcher les uns contre les autres and à se décrire comme de bêtes féroces, pour vaincre les injures imaginaires d'un homme chu ilsne connaissant souvent que parle mal chu ilsnont rico, ou bien on les force à piller, à ravager, à prendre de provinces, sans que ces conquêtes, qui font la gloire de leurs chefs, apportent le moindre adoucissement à leur esclavage. Ailers un troupe de guerriers déchirant les membres palpitants de leurs ennemis, se repisent de leur chair and de leur sang, and, faisant un fait de cet acte de férocité, dansent sur les restes odieux de ce festin exécrable. Plus loin, un vieillard courbé sous les poids de années, expire au milieu de sa famille sous les couteaux de ses propres enfants. Bientôt ses membres sont décriés avec de cérémonies religieuses, son corps est dévoré par ce qu'il lui doivent le jource parricide est dict par les apparences trompeuses d'une fausse pitié. Mais vous, cruels parents, vous qui précipitez vos enfants dans ces tombeaux tu en appel de cloître, vous qui chargez de fers odieux de la superstition leurs membres à peine formes, quel sentiment peut-vous inspirer cette barbarie? Quel nouveau spectacle vient s'offrir à ma vue? Un fumé noir s'élève jusqu'au ciel, de hommes se précipitant en milieu de flammes, on célèbre les funérailles d'un souverain. Ses femmes, ses serviteurs, ses esclaves sont consumés avec lui dans le même boucher. 3000 creatures humaines doivent être dévorées par les flammes, parce que la mort a frappé un seul homme. Cruels tyrans, nsce don pas que votre vie et le malheur de hommes, faut il que votre mort devienne encore le signal du carnage.
J aperçois un pays délicieux, un ciel pur, de campagnes fertiles semblant devoir de sur la férocité du genre humain. Un espoir flatteur sourit à mon cœur attendri. Trouverai I enfin de homs. Un fleuve majestueux promène ses eaux dans de contrées charmantes, c'est le Tibre, il ferme de îles, un d'elles m'offre une inscription, J lis, au crime. Au comble de la barbarie. C'est ici un de peuples les plus célèbres de la terre abandonnoit les esclaves accables d'années ou d'infirmités, pour y être livres à tous les horreurs de la fame. Cruet inouï bien digne de vainqueurs de la terre. Une autre génération a remplacé dans ces contrées cette génération barbare. Plus féroce que la première, elle imagine une nouvelle tyrannie, elle asservit les aims, elle veut soumettre les cœurs, and cachant sous les apparences d'une douceur trompeuse la noire ambition qui la dévore, elle enchaîne les mortals crédules, elle les précipite à son gre dans les flammes, elle étend son sceptre de fer sur toute la surface du globe, and fait trembler jusqu'aux tyrants qui font trembler la terre. J détourne les yeux de ces scenes horribles qui offre par toute la nature humaine. J cherche sur la terre un android ou J puis respire un instant l'air de l'innocence, J en trouve point. Le crime couvre la terre. En est il encore de ces hommes doux, sensibles, humains, qui ne connaissent ni mensonge, ni la cruauté, ni l'esclavage? S'il en existe quelques uns, il faut les chercher dans les cavernes inaccessibles de montagnes and de rochers, dans les fonds de ces forêts épaisses où la barbarie de hommes polices oublie de se frayer un passage. Que sont ils tous ces êtres qui se tourmentent, se gorgent, se déchirent, se dévorent? De atoms, de insects qui se remuent un instant dans la fange de ce globe, and finissent bientôt par faire partie de cette fange. Leurs tourbillons incenses se rassemblant, se poursuivant, se coquant, se fuyant, se dispersant, se exterminant, leur orgueil bourdonne un instant dans un point de l'espace immense, ils 11 quelques monceaux de pierre chu ils regardant avec admiration, ils se couvrant d'une matière jaune qui les éblouit, ils se traînant avec orgueil sur la terre, ils croyant que l'univers est forme pour eux, comme la forme croit que l'arbre dont les pied protégé est formulaire, et plante pour elle. Cependant les temps avance d'un air menaçant, il attend ses filets sur les troupes ridicules de ces insectes orgueilleux, rois, princes, tyrants, esclaves, villes, empires, tout est confondu, tout est in train, tout despairoit, il ne reste l'homme que l'exemple de crimes tu il a transmis à sa postérité. Infortunes mortals, ne vous reste-t-il dans aucune ressource contre la méchanceté de vos semblables? La vertu, que disje, la vertu. Non, non, la mort est le seul asile de malheureux. O Lucille, ton malheur m'a convaincu de cette triste vérité. Jetai vous, supportant toutes les horreurs de la misère, soutenir les foibles jours de ton malheureux père, jetai vous essuyer les larmes qui couloient les longs de ses joues, presser contre ton sein sa tête blanchie, les consoler de la perte de sa fortune, and charmer ainsi les derniers instants de sa vie. Il mourut dans tes bras. Le valen retenti de Christ de ta douleur. De créanciers barbares vinrent enlever les lamos dont ils couvroid, ils empirent de la chaumière ou ton père vinoit d'expirer, ils t'éricurent la pale ou reposoit son cadavre. A pain dynation couvrir son corps d'un peu de terre, la religion vend les devoirs de la charité,
la sépulture est après d'argent. Tes larmes furent les sols honneurs qui le suivirent au tombeau. Tu te jetas sur sa fosse en invoquant la mort. La mort meme fut soured à tes prières. Abandonné de tout l'univers, privé d'asile and de nourriture, sans parents, sans secours, sans consolation, sans appui, tu allais te jeter auxiliary pieds du ministre de ta religion. Tu implores un appui propre à te procurer de secours. Ilos a mettre un prix en tous à ses services. Tu reculas de horreur, and l'indignation fut ta seule réponse. Alors la rage s'empara de son cœur, ils vengia en pretre. Il te restoit un bien sur lequel tu fondois quelque espoir, el honneur. Sa méconceit sutte raveur, il vomit sur tes jours innocents le noir poison de la calomnie. Ton sort alloy changer, un âme sensible à tes malheurs te préparoit de secours. Sa main perfide sut les détourner. En vain tu pries le ciel à témoin de ton innocence. On ne croit point les malheureux. Le monstre recueillit tout le fruit de son crime, and l'innocence fut livrée au despoir. Un cœur de cœur, horreur du besoin, méprise de ses semblables, de charmes, de l'innocence, de la vertu. Que l'assemblage bizarre. Ah! Lucille, tu restes immobile, accablé de douleur and de despoir, tes beaux yeux sont fixes sur la terre, ta tête penchée sans force sur un de tes épaules. Les oiseaux font retentir les vallons de accents de la joie, leurs ramages innocents augmentent le sentiment de ta douleur. Ils sont heureux. Les zephyrs accourent autour de toi, ils folent trente dans ta longue chevelure, ils te cares sent d'un air attendri, ils te invitent au doux plaisir. Tout la nature te sourit and te offre le bonheur. L'homme cruel en chain ce bonheur, il te défendu den joueur, and le plus bel ouvrage de la nature est en proi auxiliary horreurs du despoir. Que vois je? Tu promènes de tous côtés ta vuigérie, un profond supersort de ta poitrine, tu cours, les cheveux épars, les mains levies vers le ciel. Trois fois tu fixes tes regards farouches sur les vagues du fleuve qui mugit au bas du rocher, trois fois tu recules de horreur. Bientôt l'idée de tes malheurs revient avec plus de force, elle assiègue ton âme, de larmes plus abondance coulant de tes yeux. Tu jettes de regards furieux autour de toi, on cri percant se fait entendre, le dernier cri du despoir, tu despairois, tu te précipites dans le fleuve, and les flots mugis sans portent auxiliary echoes effrays le brut de ta chute. Hommes barbers. Voilà votre ouvrage. Le plus grand malheur sur la terre, c'est d'être né parmi vous. Desperoise, prejuges funestes, usages barbers qui étouffent le sentiment de l'humanité. Le germe de ce sentiment précieux existe dans le cœur de tous les hommes. Tel que ces grains féconds qu'elle en jette dans la terre, il lui manque pour éclairer de saisons favorables. Au milieu d'un peuple savage de guerriers farouches, fait paroit comme un dieu descendu du ciel pour le bonheur de hommes. Ils avancent dans ces contrées où les aquilons furieux semblant donner auxiliary hommes l'exemple de la guerre. Sa démarche est noble and majestueuse, un feu divin brille dans ses regards, il chante entre ses mains un lyre d'or, il entire de sons enchanteurs. Que vois je? Les fiers sauvages accourent étends du milieu de forêts, leurs regards séduisent, les armes leur tourment de mains. Les échos qui en avoient retenti jusqu'alors que du brut affreuse de armes and de cris aiguës de combattants,
repetent pour la première fois de sons doux and touchants, ils semblant les répéter avec complaisance. Les vents devenus plus doux se transmettent, en folie trente, ces sons divins, ils les portent jusques dans les enters profonds qui servent de retrait auxiliary bêtes féroces. A ces nouveaux accents, les lions and les tigres sortent en rugissant de leurs cavernes, bientôt ils ne rugissent plus, un charme secret les entraîne, ils oublient leur fureur and leur proie, ils accourent, ils se couchant auxiliary pides d'Orphée. Cependant les poètes divins accompagnent sa voix les sons mélodieux de sa lyre, ils chantent les buts de la nature, les douceurs de la vie champêtre and les avantages de l'agriculture, ils paint l'amour enchaînant de ses mains enfantines les lions sauvages and les hommes plus sauvages encore. Ils élèvent jusqu'au ciel la tendresse conjugale, l'union fraternelle, la piété filiale and paternelle, les feux qui l'animent, échauffent tout ce qui l'environ. El Hebrews sensible pour la première fois, suspend ses flots apices, formi mille détours and semble quitter à regret ces lieux charmants, la douceur pénétre les cœurs de tigres and de lions, and les thraces, ces courriers féroces, deviennent de hommes doux and paisibles. Tel est le pouvoir de beaux arts. Ils révèlent l'innocence endormie, ils vont chercher jusqu'au fond de nos cœurs les étincelles du feu divin, ils les raniment, and remplissent l'âme de l'enthousiasme delicieux de la vertu. Mais ces arts bienfaisants cachés dans les palais du riche, vendent leurs faveurs au vociferin. Les peuples privés de leurs bienfaits est libre à l'imposteur qui les trompe and auxiliary riches tyrants qui l'accablant. Jamais les du sentiment ne sourit à son cœur, jamais de sons touchants ne font passer la volupté dans son âme attendrie, jamais les muses ne lui retracent ces actions divines que la bienfaisance, la générosité, el héroïsme and les autres vertus inspirant à leurs favorites. Ô vous, fils du ciel! Muses charmantes, venez dans nos campagnes, adoucissez les murs de ces hommes qui gémissent depuis si longtemps sous les joug de l'insensibilité. Tu usurpiasis au bord d'un ruisseau fleuri, charme, sur les déclins d'un beau jour, leur âme attentive, tu el dispose leur cœur à toutes les vertus, tu el leur presenti les préceptes utiles de la morale, sous les attraits puissants de l'harmonie, qu'atholier couronné de fleurs leur peint les douceurs de la vertu, and les suites funestes du vice, que la peinture leur retrace les actions qui honorent l'humanité. Ils reviendront dans leurs cabines attendries, pénétre, ils sentiront les charmes de l'innocence, la cruauté bannie de leur âme, and les souverains justes n'auront plus que de sujets sensibles and reconnaissants. Quatrième nude. La science. Quelle soirée délicieuse. Que j'aime à me promener dans ces bosquets. Le ciel est tranquille, les zephyrs accourent, en folie trente, au devant de moi, ils me cœurs sent voluptueusement, and volent ensuite vers l'entrée de ces bosquets pour m'inviter à m'y reposer. En se jouant à travers les feuillages, ils en tremolant de mille manières différentes les ombres de la nuit, and la lumière blanchâtre de la lune. Les ruisseaux ne gazouillent plus comme auparavant sur un lit de cailloux, les pluies abondantes l'ont rempli jusqu'à ses bords, il coule doucement entre deux bancs épaisses de gazon fleuri. Son cours tranquille ressemble auxiliary pensées d'une âme innocente que les vents désirs en agitant point. Tout à coup les rossignol perce les silences de la nuit. Que sa voix est touchante. Ses accents attendrissent mon cœur. Il chante son bonheur. Hélas! Pourquoi home ne chante-t-il pas les scènes? Que fait le rossignol pour être heureux?
Il sud les pensions de la nature, il se livre avec ardeur auxiliary plaisirs de l'amour, il travaille assidûment au bonheur de sa compagne and de sa covie, and pendant la nuit, il exprime parses chance la volupté qui enivre son cœur. O homme, suis cet exemple, sois simple comme la nature, and tu seras heureux. Elle offre de biens plus précieux, and plus abondance que tu elle donne auxiliary autres animaux. Il n'échan droit tu et toi den jouer, tu t'en éloignes pour courir après de chimères. L'oiseau ne quitte point son nid pour aller porter un curieux dans l'entre de l'ors, il n'examine pas la forme de ses pattes and de sa queue. Il se réjouit à la vue du ciel azur, sans songer à compter les globes innombrables qui le décorent. Un instinct aveugle, me dis-tu, l'entraîne dans ses actions. Tu il est heureux d'être entraîné vers le bonheur. Tu le seras encore plus, si la raison te dictoit ce que lui prescrit la nature. L'homme inquiet foul à ses pieds le plaisir, pour égarer son âme au milieu d'un monde d'illusions qui le séduisent. Il néglige de connaître ce qui lui est utile, and poursuit un infinite de prétendues connaissances qui le tourmentent. Que suis-je? Comment me trouve-je dans cet univers? Dou vint tout ce qui m'environ? Je sens que j'existe, je pense, ma pensée s'attend à me sur que mes sensations s'exercent. Mais par quels ressorts caches, cette pensée, qui n'est un point sous mes sens, peut-elle être produite? Tantôt elle s'élève jusque dans l'espace immense de ciel, tantôt elle descend dans les profondeurs de la terre. Plus prompt que les vents, elle parcourt en un instant toutes les parties de ce vaste univers. Elle veut connaître tout, and elle ne saurait se connaître elle-même. Je promène mes regards étends sur tout ce qui m'environne, l'astre brillant du jour s'élève majestueusement au-dessus de ma tête, il semble ensuite se précipiter dans l'abîme de mers, and abandonner jusqu'à son retour, l'empire de ciel à un infinite de globes lumineux qui le partagent avec la lumière inconstante de la lune. Quelle est la nature de tous ces corps brillants? Quelle est la force qui les fait mouvoir dans un ordre si merveilleux and si beau? Homme foible and ignorant. Regarde le grain de poussière que tu foules sous tes pieds, dis-moi si tu il est. Tu n'y vois que de couleurs qui varient au gré de la lumière qui le couvre, and de objets qui l'environnent, tu n'y aperçois que de formes dont le toucher and la vue réunis peuvent à peine te donner une idée distincte. Mais de la lumière and de formes ne sont pas de la matière. Tu la divises en mille parties, elle te offre toujours que de illusions and de apparences. Toujours plus impenetrable à proportion de efforts que tu fais pour la pénétrer, elle se joue de ta curiosité, and lorsque tu crois la saisir, elle disparaît à tes yeux. Cherche après cela à connaître les ressorts de l'univers. Il est de hommes qui ont consacré leur vie à la recherche de la vérité. Je parcours avec avidité les monuments immenses qui nous ont transmis leurs prétendues découvertes. Je vois de heureux accrédités pendant de longues suites de siècles, à servir la terre sous leur empire tyrannique, accabés enfin sous leur propre poids, elles s'écroulant d'elles-mêmes, and font place à d'autres heureux qui doivent éprouver un jour le même sort. Les siècles instruits du naufrage de siècles qui les ont précédés, voguant avec confiance sur un mer couvert encore de leurs tristes débris, and vienant, par de routes différentes, se brisser contre les mêmes écueils, sans que les siècles suivants apprennent à profiter de leur malheur. Je vois l'air, l'eau, la terre, le feu de retour et tour l'univers,
Pus tro foibles choquen en particulier, ilsse reuniscent pour former la source infinie de êtres. ICICE sont les atomes, la ce sont les nombres qui président à la naissance du monde. Tant la matière existe tout éternité, tant elle est produite par un être immuable qui, après avoir rest pendant une éternité sans la créer, la crée enfin pour quelque temps, dans le dessein de la laisser bientôt retourner dans le néant douille tirer. Here le soleil tournoit autour de notre globe pour y répandre sa lumière, aujourd'hui c'est notre globe qui tourne autour de cette astre lumineuse, jusqu'à ce un autre système vient nous donner de nouvelles erreurs. Quels rôles ridicules l'imagination de l'homme en fait elle pas jouer à la divinité. Il la place dans les astres, dans la terre, dans son semblable, dans les animaux, dans la pierre, dans les bois, and jusques dans les plantes dont ils nourrit. Tant j'ai voix de milliers de dire se quereller, se battre, se piser and donner à la terre d'exemples continuels de folie and d'extravagance. Tant un seul Dieu trop foible pour gouverner le monde, charge de so in de milliers de ministres qui obéissent à sa voix. Et on se bat pour ces extravagances. And de empires sont détruits, de peuples égorgés, pour défendre ces opinions ridicules. J parcours avec avidité l'histoire de hommes. J vois le crime lui par la bassesse and la flatterie, la vertu calomnie par la haine and l'envie, J vois de empires s'établir par la force and le brigandage, se maintenir par la tyrannie, and disparaître tout à coup pour faire place à d'autres empires fondés sur les mêmes principes, and qui doivent éprouver le même sort. Par tout un arrage de monuments à la force, lse promène en triomphe sur les ruines de empires, and l'innocence enchaînée jet de fleurs sur son passage. Fatigue de ce spectacle toujours renaissant de cruauté and de barbarie, j'ai détourne les yeux pour ne pas voir ces scenes dégoûtants. Tu es ce donc cette raison dont l'homme fait tant de brute? Quels avantages lui donne-t-il sur les autres animaux? Elle lui enseigne à sortir de bornes de la nature, elle présente à son âme mille apparences bizarres qui l'occupent inutilement and lui font négliger les vrais biens qui n'y sont soucis pas. Ce qui nous serait peut-il venir de la nature? Non, non, c'est tendre mieux en évoque que notre bonheur. L'homme sorti de ses mains seroit conduit de sensations en sensations au petit nombre de vérités qui lui sont utiles. Ses besoins, en le tyrant du repos, lui apprenant qu'il est ne pour le travail, la fatigue, en le conduisant au repos, lui rend cette vérité plus sensible. Ses plaisirs lui font connaître l'existence d'un Dieu. La satisfaction qu'il éprouve en faisant le bien, les remords qui le rongent, lorsqu'il a fait le mal, gravent ses devoirs dans son cœur, and lui en font une heureuse habitude. Tels sont les bornes de la raison naturelle. Pourquoi les avons nous passés? Les hommes les respectent encore lorsque, en ayant pas encore invent cette multitude de sons articules qu'on appelle de langues, ils ne connaissent que le langage naturel de la physionomie and de gestes, ils en sortirent, de qu'ils substitueront de sons à de choses. Bientôt un crut designer ce qu'on ne connaissait pas, on désigne mal ce qu'on connaissait, les idées furent affoibles par leurs symboles, and les mots, en offrant à la raison une multitude de matériaux dont elle forme tant d'édifices fragiles and bizarres, détournant notre âme de objets réels, en affoibleront en le sentiment, and la transporteront dans la vaste région de chimères. Quels devoyant être l'expression de la tendresse filiale and paternelle,
les transports de l'amitié and de l'amour, lorsque le cœur n'est pour void parler chu auxiliary yo? Ce langage que nous ne connaissons que très faiblement, est alors bien plus sensible, bien plus éloquent, bien plus expressif que ces mots, qui, en divisant la pensée en un infinite de parties, ne la transmettent que successivement and froidement à l'âme. Je vois de burgers heureux s'occuper paisiblement du soin de leurs troupeaux. La nature sourit à leurs travaux, elle leur prodigue les plaisirs. Un d'entre eux regarde avec attention les asters, ils examine la forme, la distance, les revolutions, ils leur donne de noms, ils trace de figures sur les tables. Bientôt ils leur suppose de influences, flat de ses découvertes, ils sy livre avec ardeur. Mais son troupeau est néglige, ses brebis languissants demandant un pasteur qui les conduise dans les pâturages, ses arbres ne sont point tales, les branches mortes tombent au milieu de branches mourants qui ne portent plus que quelques fruits dégénérés. Il connaît les ciels, and il ne sait plus profiter de biens de la terre. Il se croit audacieux de ses semblables, and bientôt il est obligé de solliciter de leur pitié une nourriture chu il ne peut plus se procurer par son travail. Burgers heureux. Craignez de suivre cet exemple. Le bonheur vaut mieux que la science, and la science ne donne pas le bonheur. Écoutez plutôt ces sons agréables qui font retentir pour la première fois le valaineton. C'est tire, en suivant son troupeau sur le bord d'un marais, il s'enjoint auxiliary moyens de rendre sensible la bergère chu il aime, un roseau se trouve sous ses pas, il le ramasse sans dessein, il le porte par hasard à sa bouche, il en tire un son. Transporté de joie, il examine avec attention, il le compare avec plusieurs autres roseaux, il trouve enfin la cause de sa découverte. Bientôt il joint ensemble plusieurs morceaux de différentes longueurs, and sa bouche aidée de cet instrument mélodieux, imite le chant du rossignol. Le roi du printemps frappé de ses accents s'approche de tire, il se perche sur le peuplier voisin, il descend de branche en branche jusqu'auprès de son nouveau rival, il passe sa petite tête hors du feuillage pour le mieux écouter, il la tourne pour le mieux voir. Enfin il essaie de le surpasser. Il chante, son gosier s'enfle, ses ailes s'agitant, tantôt ses longs accents remplissent tout l'étendue du vallon, tantôt ses sons cadences semblant le succéder rapidement dans toutes les cavités du rocher. Il cesse pour écouter son rival, il recommence pour le surpasser. Enfin épuisé de fatigue, le despoir lui fait faire un dernier effort. Effort inutile and funeste. Les forces lui manquant, il expire, and tombe à travers le feuillage auxiliary pides de son vainqueur. Voyez comme les burgers and les burgers écoutant tire, ils sont assembles au son de son calomniao, ils ferment un cercle autour de lui. Tantôt leurs yeux sont tendres and languissants, tantôt ils sont vifs and gais, selon les accents chu ils entendent. Tire est rendu maître de leurs aims, il invente un nouveau langage pour exprimer les sentiments. Amar il, la plus jeune de burgers, la tête appuyée sur l'épaule d'une de ses compagnes, fixe tendrement tire. Heureux burger. Amar il est insensible à ton ardeur. Tu viens de faire éclair le sentiment dans son cœur. Tu vas gauder la récompense de ton art, tu vas jouir de délices de l'amour. Amar il est, comme son amant, la gloire d'avoir invente un nouvel art. Se promenoit un jour dans le verger qui est auprès de sa cabinet.
L aperçoit son père couch auprès d'un arbre. Il dormoit profondément. La bergère le regarde un moment d'un air attendri, puis de larmes coulant de ses yeux. O mon père, dit l'enfant d'une voix entrecoupée de sanglots, comme tu es pale. Comme tes yeux sont décharnés. La mort va bientôt me priver de ta présence, je pourrai plus baiser ces mains qui m'ont now arise, je n'aurai plus rien qui me retrace ton image. En racontant auxiliary Junesburgers les bonnes actions de ta vie, je ne pourrai pas leur donner une idée de ce sourire vénérable qui répandait la joie autour de toi, je ne pourrai plus leur peindre ta physionomie respectable and touchante. Elle parloit encore, lorsqu'elle vieillard se réveille, il sourit en voyant amar il. La bergère passe sa main sous son épaule pour l'aider à le lever. O ma fille, dit il en soupirant, je sens que mes forces m'abandonnent, mon corps penche vers la terre, bientôt je vais lui rendre cette poussière que je n'ai reçue. Laisse-moi voir encore une fois le coucher du soleil. Laisse-moi remercier l'auteur de la nature de biens dont il m'a fait jouir. Peut-être tu il m'éclaire pour la dernière fois, ce soleil bienfaisant. Alors le vieillard resta quelque temps debout, regardant le ciel, dans un espèce d'extase. Ces derniers mots avoyant redouble l'attendrissement d'Amaril. Elle consideroit l'ombre du vieillard, qui donnait sur l'écorce de l'arbre. Ah! Desoit-elle en elle-même, sige pouvoit du moins conserver cette ombre de mon père. Sige pouvoit la fixer sur cette écorce. En même temps, elle prend une pierre blanche and la passe sur toutes les extrémités de l'ombre. Amar il remin le vieillard à sa cabine, mais impatient de voir l'effet de son invention, elle retourne vers l'arbre, elle y voit l'image de son père. Transporté de joie, elle appelle ses soeurs, and leur montre son ouvrage. Elles sont frappées d'étonnement and d'admiration. Un d'elles prend la pointe d'une pierre d'or antique, and grave dans l'écorce contour précieux, puis elles ferment de danses autour de l'arbre. Le vieillard vint lui-même voir ce nouveau prodige, il jouir de transports de ses enfants. O mes enfants! Leur dit il, en les pressant contre son sein, que le ciel récompense votre piété. Tu il vous rend un jour les plaisirs que vous donnez aujourd'hui à ma vieillesse. Arts divins, que vous êtes préférables à ces sciences stériles qui ne descent rien au cœur. Vous peignez le sentiment, vous le faites naître, vous l'embellissez, vous l'augmentez, vous versez le du plaisir sur les devoirs de l'homme. Ah! Restez à jamais sur la terre. Mais, hélas! Ne prêtez jamais vos charmes au vice, c'est la vertu qui vous fit naître. Quelle foule d'erreurs environ ce globe malheureux. L'homme marche avec assurance au milieu de ténèbres, ils enfants de plus en plus. Au lieu de retourner sur ses pas, pour retrouvre cette lumière divine tu il laissé bien loin derrière lui, au lieu de chasser de son esprit toutes les idées étrangères qui étouffent les sentiments de la nature, il chercha en acquérir de nouvelles, and il réussit pour son malheur. La vérité est sur la terre, elle est au milieu de nous, mais sa but nous est cachée par un amas de vêtements bizarres dont les siècles l'ont surchargé. Seroit ce dans un crime de déchirer ces lamos qui la défigurent? Un homme s'écarté de la foule. C'est Socrate, il fixe constamment la déesse, ils avance vers elle, il écarte courageusement tout ce qui la cache à l'œil, il la voit telle que elle est, pleine de respect and d'amour, il l'embrasse avec transport, and meurt pour la défendre.
O Socrate, philosophe divin. Ton genia disparu avec toi de deches la terre. C'est en vain que tu t'efforces de détruire ces édifices fragiles que la raison orgueilleuse of what élèves, ils renaissent chaque jour du milieu de leurs ruines, c'est en vain que tu enseignes auxiliary hommes la vanité de leurs sciences, ils ont oublié tes préceptes sacres, and la morale, cette science sublime, la vraie and unique science qui puisse les rendre heureux, est la seule tu ils négligent de cultiver. Cinquième nude. La société. Ces peuvent atteindre la soif de l'homme, cette terre fournit avec profusion de quoi satisfaire à ses vrais besoins, les forêts peuvent lui servir de retrait and d'abri. O homme. Pourquoi n'ete contentes tu pas de ces biens? Pourquoi chercher dans les villes l'esclavage and la douleur? Tu trouveras ici la liberté, l'innocence and le plaisir. Dépourle cet orgueil qui te dégrade, renonce à ces propriétés injurieuses à tes frères, éloigne ces vains titres, ces distinctions odieuses qui outragent la nature, viens dans ces lieux charmants, le bonheur t'y attend. Viens, nous unirons nos forces and nos facultés pour nous soulager and nous défendre, nous vivrons ensemble, nous consolerons, nous aimerons, nous serons heureux. Mais, hélas! L'homme n'est plus qu'un animal foible and dégénéré, ses pieds délicats, enveloppes dans de tissus précieux, and serres dans de entraves élégantes, sont trop foibles pour marcher sur les tiges de fleurs, sa tête en offre plus qu'un obstacle impuissant auxiliary rayons brûlants du soleil. Les saisons destinées à fortifier son temperament le détruisent, le moindre travail le fatigue, l'excède, l'icable, and la chair and le sang de animaux suffisant à peine pour lui donner la force and le courage d'exister. Hélas! C'est en vain que je t'appelle, ton oreille est sourde à m'escris, le brut de tes passions l'étuve, avant tu ils soient parvenus. Occupé à te lever au-dessus de tes frères, tu cherches ton bonheur dans de places qui te privent de douceurs que tu pourrais en atteindre. Tu amasses de l'or que la mort t'arrache, tu cherches de plaisirs qui te fuient, tu les trouveras, si tu apprenois à les donner auxiliary autre. Par tout l'homme est occupé à rompre les liens qui éléquent à ses semblables, pour augmenter, à leurs dépens, ses prétendues jouissances. Un égoïsme barbar l'econce en lui-même, comme dans une caverne inaccessible, semblable à la bête féroce, il en sorte que pour chercher sa proie, plus cruel que la bête féroce, la proie est son semblable, and la société, c'est l'insacre qui devrait faire le bonheur de l'homme, n'est plus qu'un prétexte pour l'équable and lui donner de fers. Temps heureux de l'innocence and de la paix, age d'or, ne serois tu qu'un gracieux chimère, fille de l'imagination riante de poètes? Les vertus dont le méchant mime sent quelquefois les étincelles au fond de son cœur, les vertus n'auraient telles jamais fait le bonheur de l'homme. Oh! Puisque les vices ne peuvent détruire entièrement ces germes précieux, ils sont sans tout l'ouvrage de la nature, les crimes, les préjugés and les vices qui s'opposent à leur développement, sont ouvrage de l'homme perverse. Oui, ils sont exist, ces temps fortunes au l'homme ne connaissant que les pensions naturelles à son cœur, ne s'occupait que du bonheur de ses semblables, au le sourire gracieux de l'innocence and de la bonté, animait tous ses traits, au le commerce mutuel de bienfaits and de reconnaissance, formait les premiers and uniques liens de la société,
OULE plus fort NESE croyoid LE plus aru, K pars KSES mains infatigables povoyent fournir à la subsistance d'un plus grand nombre d'enfants and de Viards, ou les pains de la vie enitoyent que l'assaisonnement du plaisir, la mort que le passage tranquille d'une âme innocente dans le sein de la divinité. O homme. Tu jouiras alors de tous les biens de la nature, and tu ne songes pas à former d'autres désirs. Les arbres de forêts and les de tes troupeaux te fournissent une nourriture abondante, saine and delicious, ton gout n'avoit point encore it deprave par de aliments corrompus par une préparation pernicious. Ton âme, telle tu un eau tranquille and pure qui se doucement auxiliary impressions légers des efforts, ton âme n'éprouve que les douces agitations du sentiment, que les émotions délicieuses de la nature innocente. Tu ignores les combats cruels de ces passions orageuses dont les chocs violents de cœur nos cœurs. L'envie n'avoit jamais terni le vif éclat de tes yeux, ni fait disparaître la sérénité de ton front and le sourire de ta bouche. La haine, la jalousie, la vengeance n'avoyant point encore agi dans ton cœur leurs noirs flambeaux, tu ne connais que de vertus, tu n'éprouves que de plaisirs. Pénétre de l'idée sublime d'un Dieu, convaincu de sa bonté infinie, toutes tes actions étoyent les expressions naïves de ton amour and de ta reconnaissance. Pouvais-tu songer à faire du mal à ton semblable, lorsque tu vois le ciel répandre ses bienfaits sur toute la nature? Tes désirs satisfaits aussi toutes que formes ne fournissent point le prétexte barbare de dépourler tes frères, and tu n'avois pas encore foul sous tes pieds l'enfant à la mammalie and le vieillard languissant, pour leur arracher de biens dont tu n'auras pu faire usage. L'amour, ce sentiment délicieux, destin à faire le bonheur de l'homme and qu'il lui coûte si souvent de larmes amers, l'amour ne faisait alors éprouver que de plaisirs. Ne savoit point feindre un sentiment qui n'était pas dans l'âme, les moindres mouvements du cœur étoyent peints sur la physionomie, le désir ne soit rarement pour un objet qui refusat d'y répondre, ou du moins le respect pour la liberté naturelle le faisait expirer aussitôt. Les préférences toujours inspires par la sympathie, étoyent flatteuses pour ceux qui en étoyent les objets, mais l'orgueil ne les avoit pas encore rendus odieuses à ceux qui ne l'étoyent pas. Maladies cruels. Fils de l'intempérance and de passions criminelles, vous n'avez pas encore semé la douleur sur ce globe innocent. Et-vous, mots imaginaires. Productions monstrueuses de passions dérègles, le cœur de l'homme n'était point encore en proie à vos poisons dévorants. On ne voit point alors de prêtre impostors, lever au ciel leurs bras mercenaires. On ne voit point, comme parmi nous, de hommes pour qui se serait un crime d'être épou, d'être père, insaner publiquement les devoirs de ces titres sacres. Chaque objet de la nature en incoit l'être suprême à de cœurs reconnaissance, and l'amour de cet être colloit de ces cœurs heureux, comme les eaux claires d'une source abondante. Seulement, lorsque les saisons bienfaisantes couvroyent la terre de fleurs and de fruits, les vieillards, au milieu de leurs familles, cueillent avec joie les prémices de ces dons, and les tenant dans leurs mains levies vers le ciel, ils donnent à leurs enfants l'exemple de la reconnaissance. Leurs regards attendris offroyent à l'être suprême ces dons tu ils n'avoyent ricus, and leurs larmes colloyent le long de leurs joues. Alors les jeunes filles cueillent de fleurs, en formoyent de guirlandes, elles attaquoyent les uns en forme d'écharpe le long de leurs épaules and de leurs seins d'albâtre, and les sant flotter gracieusement les autres entre leurs mains, elles formoyent de danses légères,
and remerciant, par leur joie naïve, l'auteur de la nature. O. Dans ces jours de félicite, familles fortunes. Vous vous rassemblez sans tout autre du vieillard vénérable à qui vous devez les jours, vous lui faites gouter par vos attentions and vos caresses, la douce récompense de soins il of what prix de votre enfance. Tous les soirs, ils reposoit sur un lit de feuilles nouvelles, prepares par vos mains. Vous entrelacez audacious de sa tête de branches de feuilles pour les garantir de l'ardeur brûlante du midi, vous les portez sur la montagne, afin qu'il put voir les spectacles brillants du lever au du coucher du soleil. Là, il vous racontoit comment il vous avoir riches dans ses bras, lorsque vous sortites du sein de votre mère, comment il vous avoir couches sur un lit de mousse, dans les creux d'un arbre, comment il vous avoir appris à connaître and à aimer les maîtres de la nature, il vous répétoit ensuite quelles étaient les sources d'eau les plus salutaires, à quels signes on peut distinguer les plantes venimeuses and les herbes utiles. Pleins de reconnaissance and d'amour, vous baisez avec transport les mains qui avaient pris soin de votre enfance, les vieillard heureux répondent à vos caresses, and vous présent contre son sein, vous versez tout de larmes de tendresse and d'amour, and il passoit ainsi parmi vous de instants délicieux, jusqu'au moment où il devoir rendre sa pausière à la terre. Lorsque sa faiblesse en coët la fin de sa vie, vous soutenez ses membres de filons, sa tête se pencoit sur les seins de ses enfants, ses derniers regards se fixoient sur yeux, il rendoit doucement les derniers soupirs entre vos bras. Alors vous n'accusez pas les cils par votre despoir and vos larmes, la mort à laquelle on doit sujeter tous les êtres, et vous paroissoit point un mal. Vous portez avec respect les corps de votre père, and vous dites, O notre bon père, nous allons te cruiser unto me vers la fontaine où tu puissois lo que nous bevions dans notre enfance. Toutes les fois que nous irons pousser de l'eau, nous souviendrons de toi, nous te bénirons, and nous dirons, c'est ici la fontaine que notre bon père nous a montré dans notre enfance, c'est ici tu il nous souriait et nous présent entre ses bras, où tu il nous caressoit sur les genoux de notre mère. O notre bon père, nous viendrons tous les jours visiter ta tombe, and nous lamenterons à nos petits enfants, and ta mémoire, ne périra jamais parmi nous. Que sont ils devenus ces jours de félicite and de paix? Hélas! Ils ne sont plus pour nous qu'un vain songe, ils font incevelis sous l'hommes immense de siècles. Les sombres nuages de préjuges and devices n'ont obscurci l'image sacrée dans les cœurs de hommes, and sils en conservent encore quelques souvenirs, c'est pour leur supplice. Ils soupirent sans cesse après cette félicite qui leur était destinée, ils la cherchent partout, mais, hélas! C'est en vain, ils ressemblent à un infortune qui, éloigné d'une patrie qui lui est chère, gemit dans un terre étrangère and barbare, sous le joug de la tyrannie and de l'esclavage. Il jet du rivage ses regards attendris sur la mer immense qui les sépare de cette chère patrie, il se rappelle les douceurs qu'il agoutis dans les sein de sa famille, il se figure la tendresse de son épouse, les caresses naïves de ses enfants, il croit gouter encore tous ses plaisirs. Transporté de joie, il lève les mains vers les cieux, mais bientôt les bruits de frs dont elles sont charges se fait entendre, l'illusion disparoit, les songe les dissipent, and il ne lui reste que l'esclavage and la douleur.
Quel est celui qui osa le premier rompre les lignes sacres de cette société sainte and fortunée. Idée sublime d'un Dieu, c'est toi qui les formes ces lignes. C'est toi qui répandis les délices sur les mortals innocents. Ilst oublièrent sans doute, ilst chasseront de leur cœur, avant que le malade puisse introduire. Malha o mortal téméraire qui osa le premier toucher au voile sacre sous lequel la divinité voulu le cacher à nos. Son esprit écarté de la route de la nature, assiguré dans l'espace immense de chimères, il attribua à cet être suprême les rêves monstrueux de son imagination. L'idée simple d'un Dieu bon sorti de son cœur, l'erreur, les passions and les vices y entrerent en foul. Il forma un Dieu semblable à lui, il lui attribua ses passions and ses vices, il fit un tyran du bienfaiteur de la nature. Tout ce qui portoi de marques de destruction and de vengeance, devint à ses l'image de ce Dieu terrible. La première fois qu'il voit se repaître de sang ces monstres féroces qu'il nil prodit dans ses os, sa conscience effraie il lui montre un Dieu vengeur qui demanded de victims. Il tremble, il se prosterne, il adore. Bientôt il ferme avec la pierre une image du monstre, il y traîne les propres enfants, il croit apaiser sa fureur en les égorgent en sa présence. La crainte, l'effroi, l'horreur s'emparent de tous les cœurs, le premier preacher parle au nom de la première idole, il permet, il menace, on tremble, on adore le monstre, le vrai Dieu estable, and le crime vole sur la terre. Que faisiez-vous cependant, âmes pures and innocents qui conservez encore l'idée de votre Dieu? Vous détournez sans doute la tête pour ne pas voir ces sacrifices odieux, mais bientôt vous vêtes vos frères, vos enfants, la fureur dans les yeux, vous saisir par vos cheveux blancs, vous traîner au pied de ces hôtels horribles and vous courber, malgré vous, devant l'idole exécrable. Alors, vous arrosez de vos larmes la terre qui vous avoit vous naître, vous quittez ces campagnes fertiles, ces bosquets délicieux dou l'innocence of what disparu, and vous cherchez, au milieu de rochers and de montagnes, séjour affreuse de bêtes féroces, un asile assure contre la fureur de vos propres enfants. La, prives de deux présence de forêts, la nécessite vous apprête à vous nourrir de la chair de animaux, vous déchirez les entrailles fumantes de l'anneau belant qui vous caressoit, vous dévorez les membres palpitants de bêtes féroces, leur férocite coule dans vos veins avec leur sang, l'innocence disparate, and le bonheur disparate avec elle. Bientôt le souffle empoisonné du vice flétrit toutes les vertus sur la surface de la terre. Les besoins naissent en foule du sang de passions criminelles. L'homme arrache al homme les fruits de la terre and la chair de animaux. De prêtres impostors annonçant de toutes parts de nouvelles divinités. La superstition attend par tout son sceptre de fer. Les dieux font opposes auxiliary dieux, les hôtels auxiliary hôtels. On dépourle, on détruit, on égorge, and l'homme, cet insecte foible qui se remue à peine un instant sur la poussière de ce globe, croit venir le maître tout puissant de cet univers immense, en rougissant quelques grains de cette poussière du sang de son semblable. Foible mortal, tu n'auras pas violer impunément les lois sacres de la nature. Bientôt tu vas voir les suites funestes de tes crimes. Celui qui t'a séduit, va bientôt te donner de fers. Esclave du prêtre sanguinaire qui te conduit au carnage, ta liberté, ta vie seront les tristes joies de sa barbarie, comme ta credulité fut celui de ses impostures. Ah! Lorsque ton cœur n'est connaissoit encore que la vertu,
Le viayard venerable K2 respect wa a cause de son experience and de sa bont, etoy ton pair, ton consolateur, ton roi. Etical roi. Son empire etoid fond sur ses bienfaits, ton respect etoid dict par l'amour and la reconnaissance. Regard maintenant otter detoy. La force t'environ, tu nes plus tu un esclave charge de fers forges par tes propres mains, son mis a de tyrans qui te font trembler en public and qui te redoutant en secret, tu nes plus que vil instrument de leurs caprices and de leurs passions criminels. Le preacher te poursuit jusques dans les regions en canoes de l'éternité, son imagination barber y allume de flammes dévorantes, ilty jet pour y brûler sans cesse, si tu refuses de baiser la pausière de ses pieds. Le preacher n'est pas occupé à l'ouverture, mais tu est occupé à vendre le preacher. Il ne suffit pas à ces hommes cruels d'avoir allume ces flammes éternelles, ils imitent sur la terre cette vengeance furieuse. Ils 11 de bouquers, leurs mains sacres y mettent le feu. Les furies leur ont prêt leurs flambeaux. Les flammes s11, and la fumée porte au ciel le despoir de malheureuses victimes de leur barbarie. Ariases encore de cek le ciel aborn le pouvoir de leurs bourreaux. Ariases de ce chu ils ne pouvant réaliser l'enfer que leur imagination a invent. Les citoyens innocents expirant, en mugis sant, au milieu de flammes. Leurs amis, leurs femmes, leurs enfants, n'ont pas la foible consolation de gémir, de frapper leur sein, de esserrer les cheveux, il faut tu ils tument en silence auxiliary pieds de bourreau, and tu ils baissent avec respect de mains dégoûtants de leur propre sang. O monstres! O tigres! Etoit ce pour le supplice de leurs enfants que nos ancêtres ont done de retrites and de assels. Croyant ils, en élevant ces edifices tu ils destinoyant à la prière, croyant ils former, avec nos biens, de repairs pour de bêtes féroces, qui viendroyant un jour nous dévorer sur leurs tombeaux? La vérité vous poursuit avec son flambeau, vous fuyez dans vos retrites obscures, pour vous diriger à sa lumière importune. Mais vous songez, dans le silence, auxiliary moyens d'apprendre cette vérité votre ennemi, and vous vomissez le poison que vous préparez à la terre, lorsque vous serez parvenus à atteindre encore une fois sa lumière divine. Hommes sensibles and virtueux, vous avez vu ces horreurs. Vous les voyez encore. Les ombres sanglants de vos pères, de vos frères immoles, implorant du haut de ciel votre pitié pour vos propres enfants. Leur sang crie vengeance, and ces monstres existent encore. Ils levant avec arrogance la tête à côté de trônes. Ils emparent de la jeunesse de rois, and soufflant dans leurs junes aimes les principes odieux de leurs fureurs. Ils levant sur vous leurs bras sanguinaires. Unissez-vous, armez-vous pour le bonheur de l'humanité, que la guerre serve enfin au bonheur de la terre. Que l'étendard de la vérité brille de toutes parts. Détruisez ces en sens odieuses, sources intéressables de bourreau, dispersez ces monstres, forcez-les à devenir de hommes, and que la cruauté effraie ne trouve plus d'assel sur la terre. Je vois se former ces prisons superbes tu en appel de villes, un triple montagne s'élève autour de leur enceinte and en défend l'entrée auxiliary animus du dehors. Mais de animus bien plus dangereux s'emparent de l'intérieur. Les crimes y exercent leur empire, and le home ramp sous leur joug accablant. Les métaux sortant de la terre, ils mettent le comme l'auxiliary mot de l'humanité.
Téléphones que ces torrents de matières fondues qui sortent de bouches infernales de volcans, ils roulant leurs flots dévorant sur la terre, and brûlant, jusque la moindre racine, les plantes salutaires dont elle était couverte. Elle or domine impérieusement sur l'univers, il toute l'innocence. Celui qui n'a point d'or est l'esclave de celui qui en possède, on se Tuesday, on se gorge pour avoir de l'or, on rejette, on rebute celui qui en a point, and les vertus effrayées s'envolent vers le ciel. Les lois, foibles remparts contre la force and la richesse, tacant en vain de s'opposer à ces desordres, souvent plus barbares que les barbares tu els voulent punir, els producent de mots plus cruels que ceux tu els voulaient détruire. On arrache l'innocent du sein de sa famille, on le jet dans de cachots affreux ou, confondu avec le coupable, il maudit mille fois l'instant de son existence. On invente mille tortures cruels, pour lui faire avoir un crime tu il n'apocamus, on lui fait souffrir de tourments affreux, pour savoir s'il les mérite. Mais quel foul de peuple se presse au milieu de cette place publique? Sce un fait, sce un spectacle tu en prepare? Un homme perroit au milieu de la foule, ils avance sur une éminence. Il traîne ignominieusement après lui un autre homme, il le place à ses pieds, il tire un fer étincelant, il lève les bras pour le frapper. Arrête, malheureuse, c'est un homme, c'est un semblable, c'est savk tu vas lui arracher, and cette vie net appartient pas. S'il a commis un crime, faut il te venger par un autre crime? Ta main. Mais, hélas. Il n'est plus temps, il frappe, la tête vole, and le malheureux est sans vie. O vous, qui avez ordonné ce spectacle affreux, juges. Osez-vous interroger un instant? Qui vous a donné de droit sur cette vie que vous venez de détruire? Est-ce le malheureux à qui vous l'avez arraché? Il n'était pas le maître. Est-ce le Dieu qui la lui avoir donné? C'est auxiliary curs droits que ce Dieu parle. Est-ce les votre le sont, interrogez-les. N'ont-ils pas horreur de voir couler le sang humain? Ne frémissez-vous pas vous-mêmes à la vue du spectacle que vous avez ordonné? Ne regardez-vous pas comme un infâme le barbare exécuteur de vos jugements? Peut-il être, est-ce vous êtes justes? Vous avez voulu punir un coupable. Et qui vous a dit que la mort fut un mal? Hélas! Vous êtes si foibles, si coupables vous-mêmes, and vous voulez punir. Examinez avec moi la vie de cet homme qui vous perroit si criminel. Voyez le nature, il doit le jour à deux de ces malheureux à qui la nécessité fait un habitude du crime. Il sus le vice avec le let. Il voit le vol and le brigandage exercice par sur que la nature lui fait aimer. Il entend retentir autour de son berceau les louanges de ses actions criminelles. Son âme, tel tu un serait mal, prend ses impressions funestes, and son cœur se ferme au mal. Bientôt il est abandonné de ses parents, sans secours, sans avis, sans ressources, corrompu par l'habitude and l'amour du mal, il n'échant à rien dans l'univers, il est rigid par ses semblables, la société lui devient odieuse, elle n'a pas songé à prévenir son malheur. Il ne voit autre de lui que de hommes qui refusent de se dire ses semblables, que de hommes qui détournent de dénoncement la tête. Cependant les besoins le siégant, le tourmentant, l'occasion se présente, il succombe, il est coupable sans doute,
mais la société ne partage-t-elle pas un crime? N'aurait-elle pas dû élargir à ses barbers parents, pour en faire un citoyen? Il est coupable, mais vous, dans les mêmes circonstances et vous sirs que vous ne le serez pas. Avant que de répondre, portez le flambeau de la vérité sur tous les instants de votre vie, examinez-les sans indulgence. Dans de circonstances plus heureuses, avec de talents, de la fortune, de amis, les passions ne vous ont-elles jamais entraîné au-delà de bornes de la droiture et de l'équité? À votre place, cet homme peut être moins criminel que vous, à l'océan, vous le serez peut être plus que lui. L'homme n'est isolé, indépendant, son intérêt seul l'oblige de se rapprocher de ses semblables. Tous les liens de la société naturelle sont formes par le commerce de bienfaits. S'il est permis al homme de punir son semblable, c'est lorsque la punition tourne évidemment au profit de la société. Mais la mort. Savons-nous ce que c'est? En connaissons-nous les suites? Pouvons-nous savoir, lorsque nous la donnons, le désordre qui en résulte en est pas mille fois plus grand que l'action du coupable? Comment osons-nous porter un main criminel sur l'ouvrage de notre Dieu? Comment osons-nous arracher avec violence à la suite d'êtres un être sensible qui est son ouvrage? Un être tu il conserve and tu il succiant? O hommes, vous croyez être justes, vous suivez de usages barbares dont l'habitude vous dérobe l'horreur. Trembles. Vous n'êtes peut-être que de vils assassins. Âmes sensibles, ce tout seul ne vous fait il pas frémir? Tremperez-vous encore vos mains dans le sang de vos semblables? Ce fut un tyran, sans doute, and le plus cruel de tyrans, qui osa le premier arracher la vie à un homme. Mais il le fit en secret. Ce spectacle horrible aurait révolte ses esclaves. Les oreilles del homo enti et accoutumes au murder, avant que ses pun supporter le spectacle. Tu il a du paraître affreuse, ce spectacle, la première fois tu en l'offrit à un peuple assemble. L'habitude de le voir en a pas entièrement détruit l'horreur, la nature se révolte encore même dans ce qui se font un plaisir d'y assister. Exemple funeste. L'homme apprend à tuer l'homme. Il en est plus rien de sacre. Le fait prendre mille formes diverses, propres à donner la mort. Les campagnes étoyentes couvertes de fleurs et de moissons, elles sont harasses de piques. De guerriers barbares se menaçant, se gorgant dans de l'innocence and le bonheur régnant paisiblement. Le sang du laboureur coule dans le silence tu il a trace. Les femmes effrayées, les chèvres épars, portant entre leurs bras leurs enfants à la mamelle, se sauvant dans les cavernes de forêts, les soldats féroces les atteignent, il les perce impitoyablement, and l'enfant sous avec le lait de sa mère expéranti le sang noir qui coule de sa blessure. Le fer ne suffit pas. Les effets en sont pas assez cruels au gre del homme. En fer vomit la poudre, un moyen en est l'inventeur. Aussi prompt, aussi terrible que la foudre, elle porte partout la désolation and la mort. Je vois du armes se répandre dans les campagnes, la destruction les précède, les villes sont renversées, les campagnes ravagées, la flamme dévore la retraite du laboureur, le citoyen est égorgé auprès de ses foyers. Elles s'approchent, se chargent avec violence, le fer and le bronze vomissent la mort. L'air est obscurci. Les bataillons se coquent, se repoussent, s'enfoncent. Quels cris, quel désordre affreux.
Enfin j'entends sonner la victoire. On chante les louanges du vainqueur, on le courant de lauriers, on porte son nom jusqu'aux auxiliaries cieux. Ils avance d'un air de triomphe. S'il a un cœur, sa victoire lui va coûter bien de larmes. Il jet au loin ses regards sur le champ de bataille, ils jonc de morts, le s'encoule autour de lui en longs ruisseaux. Il entend les cris affreux de blesses and de morons, il voit remourir de tous côtés de membres sanglants qui cherchent à se dégager de monceaux d'armes, de chair and de sang qui les accablant. Il recule de horreur. Art cruel de la guerre, ce sont les tigres qui t'incinérant al home. Mais non, les tigres ne dévorant pas leurs semblables. Quelle gloire! Quels triomphes odieux! O vous nos amis, nos paris, ô souverains! Vous pourrez acquérir un gloire bien plus solide. Réunissez-vous pour détruire el horrible fléau de la guerre. Jures en présence du ciel que vous ne chercherez jamais à augmenter vos possessions. Ne vous ont-ils pas suffi jusqu'à présent? Établissez un tribunal qui juge vos différends. Vous êtes les uns à l'égard d'autres ce tutoyant les hommes, quand ils reconnaissent l'indispensable nécessité d'établir de loi plus juste qu'être celle du plus fort. Alors vous serez véritablement les dieux de la terre. Vous serez de vrais héros. Vous aurez sacrifié vos passions au bonheur del home, and l'humanité descendue du ciel à votre voix, vous apporterez de courants bien plus brillantes and plus durables qu'être celles de concurrence. La société primitive fut fondée sur les vertus, fondement précieux sans lequel toute société s'écroule nécessairement. Pourquoi tant d'empires immenses tendent-ils à leur perte? C'est que la force préside à leur naissance. Lya établi de usages barbares, de coutumes odieuses, chuant sud par habitude, and aux quels un espèce de fanatisme défend de rien changer. Remontons à l'origine de ces sociétés, nous verrons de troupes vagabonds de sauvages féroces, sans autre métier que le brigandage, se répandre dans de campagnes cultivées, de pourrir les posses sures légitimes, les chasser, les massacrer impitoyablement, ou les forcer à ramper sous le joug le plus infâme. Le plus féroce d'entre ces barbares s'érigea le titre de roi, ses complices formeront un cour autour de lui, ils s'appelleront nobles, and les hommes innocents and vertueux qui cultivoyent paisiblement cette terre, ne furent que de vils esclaves. S'ils d'une société qui doit braver les événements and les siècles, c'est cela ou tous les membres se descendent sans cesse, nous sommes réunis pour notre bien commun, nous avons forme de toutes nos volontés particulières un volonté générale qui veille au bonheur de chacun de nous. Tacons de prévenir le mal qui peut nous au plus petit d'entre nous, veillons sur lui de l'instant de sa naissance, pour lui procurer tous les biens qui seront en notre pouvoir, il n'éprouve d'autre mot que sur que sa patrie ne pouvoir ni détourner ni prévoir. Imitons la divinité qui veille sur l'insecte qui rampe sous l'herbe, comme sur les asters qui brillent auxiliaries cieux. Ô rois, vous représentez toutes ces volontés réunies, vos sujets vous ont confié le soin de leur bonheur, il dépend de vous de rapprocher les hommes de cet état heureux de la société primitive. Soyez pour yeux de paris tendres, donnez-leur l'exemple de vertus, détruisez les monstres dont la gueule enflammée est toujours prête à les dévorer. Chassez les préjugés funestes, accroissez le fanatisme, and vous jouirez de la récompense la plus flatteuse qu'un souverain puisse attendre sur la terre, de l'amour de vos sujets. Cet amour sera le soutien le plus solide de votre gloire and de votre puissance.
Leroile plus plus sant de la terra en est pas celui qui rassemble autour de lui un plus grand nombre d'esclaves prêts à fuir au moindre danger, mais celui qui est le plus aime de ses sujets. Que les nations barbares viennent attaquer ce monarchie, elles verront tous les cœurs former autour de son trône un rampart impenetrable, elles pourront accabler par le nombre, ces suits courageux and fidèles, elles ne parviendront jamais au prince après avoir renversé le dernier d'entre eux. Au milieu de ténèbres qui couvrent depuis si longtemps ce globe malheureux, j'aperçois une lumière éclatante qui brille du côté du nord, elle environne de trônes, and lance ses rayons bienfaisants jusques vers les climats les plus glacés. Prusse, Russie. Pays heureux, la raison est de sur vos trônes, elle appelle de toutes parts les sages, les talents and la véritable science. Tous les cultes réunis dans vos sites paisibles, rendant homage au Dieu de l'univers, sans se persécuter ni hair, le fanatisme effraie se sa pour jamais vers le midi, and renter dans les cavernes effrayeuses qui ont vomi. Les hommes sont devenus de frères depuis que leurs rois dînent être leurs pères. Frédéric, Catherine. Noms à jamais chers à la terre. Il me semble voir s'accomplir le grand œuvre que vous avez commencé, il me semble voir vos vertus imités par tous les souverains de la terre. La lumière se répand sur la surface du globe, les ténèbres se dissipent, l'homme apprend à respecter son semblable, and la société fait son bonheur. 16 nude. La bienfaisance. Bosquets charmants, solitude aimable and paisible, chers conf idens de secrets de mon cœur, de quels plaisirs nouveaux pénétrez vous mon être. Je sens à votre aspect le du frémissement d'une volupté delicious and inconnue. L'obscurité silencieuse de la nuit, le murmure de eaux, le chant du rossignol, le parfum de fleurs and de plantes, toute la nature me paraît plus intéressante, plus majestueuse, plus ravissante. Âme invisible de l'univers, toi qui dispenses à ton gri les plaisirs sur les foibles mortals, dis-moi parouja mérite ces nouveaux bienfaits. Si mon cœur a fait le bien que tu lui inspires, oros jepu croire que ta bonté doit encore à la délicieuse récompense tu il en désirer que? Quel cœur barber enud pas it attendre? Je me promenois derrière l'enclos de ma cabine, j'entends remuer les plantes qui sont au pied de la haie, j'approche, c'est un enfant qui vient de naître. Ses regards se tournent vers moi, ses petits bras semblent me demander du secours. Innocente creature, quel mal as-tu fait sur la terre, pour être abandonné de tous les hommes? Je pleure sur tes parents, peut-être ne pouvoient-ils pas subvenir aux mêmes à tes besoins? Peut-être auras-tu répandu l'infamie sur les jours de ta malheureuse mère? Hélas! Le préjuge l'emporte dans sur la nature. Quel nouveau jour lut à mon cœur? Je pourrais donc faire du bien à un être sensible? Je ne vivrai point isolé dans ma cabine, j'embrasserai un creature semblable à moi, que l'exemple du vice n'aura point encore corrompu, je laverai se réjouir de mes caresses, y répondre tendrement, and me rendre plaisirs pour plaisirs. Aimable enfant. Viens dans ma cabine, sous le lait de cette chèvre, lte chandre de ta mère barber. Vois comme elle est sensible elle même au plaisir de soulager tes besoins, elle te offre ses mamelles abondance, elle te leche d'un air doux and compatissant. Hommes cruels, faut-il donc que les animaux vous donnent des exemples de vertu? Comme la bienfaisance remplit le cœur d'une joie inexprimable. Est-il donne un plaisir sur la terre comparable à celui que procure une bonne action? Ah!
Set enfant dutil etre ingrat, dutil oublier un jour les soins que j'aurais pris de son enfance, gene sirois anchors que trop récompense. Cursters and insensibles, vous qui médites en silence les malheurs de vos semblables, en avez-vous dans jamais éprouvé les plaisirs délicieux de la bienfaisance. Votre main en essuie-t-elle jamais les larmes d'une famille affligée? Ah! Si vous les connaissez ces plaisirs, comment la pensée pénible du mal aurait-elle pu s'introduire dans vos cœurs? Non, non, vous ne les connaissez jamais. Si les infortunes recoivent de vous quelque secours, c'est votre vanité qui fait de aumônes, and non votre cœur qui se plaît à répandre de bienfaits. Vous donnez d'une main, and vous humiliez de l'autre les malheureux qui est réduit à solliciter votre dédaigneuse pitié. Ne soyez point surpris après cela d'ignorer les plaisirs de aimes vraiment bienfaisants, and ne vous plaignez plus de ne faire que d'ingrats. Votre semblable humilie devant vous, payez à votre vanité de ce tu el soul a fait pour lui. Mais cette récompense ne vous suffit pas. Vous croyez par votre oracaire de esclaves, en soligent de malheureux, l'infortune qui a le malheur de recevoir de vous quelques pieces de monnaie, tu en apercevoir à peine dans l'états immense destin à vos plaisirs, and peut-être à vos crimes, per de cet instant le droit de penser en homme, il n'est plus à vos yeux tu un vil esclave obligé de ramper la chamon sous votre orgueil. Vous exigez de lui and la baisse qui le dégrade, and les vertus que votre droit doit avoir diffusées dans son cœur. Jai can adorable, il etoit en place, il etoit bienfaisant, mais il etoit sans vanité and sans orgueil. Le malheureux, l'indigent, pourvoyant alors le trouver avec confiance, il ne les fait jamais rougir de leur état. Les lamos mime de la misère etoyant sacres pour lui. Le pauvre qui ne connaissait pas dorval cranoit d'abord de se présenter, dorval paroisoit, and le pauvre etoit rassure, and il sentoit naître la confiance, and il oublioit ses malheurs. Dorval l'écoutoit avec intérêt, il s'affligioit avec lui, prévenoit d'avoir humilians, passoit légèrement sur les faux qui avoyant occasion les malheurs, pour ne s'occuper que de moyens de les réparer. Car il croit qu'il faut avoir de l'indulgence pour tous les hommes, and surtout pour les malheureux. Bientôt le sourire de l'espérance ou l'attendrissement de la joie éclatoyant sur le visage du pauvre, and les larmes couloyant de yeux de dorval. On eut dit, allez voir, que dorval etoit le malheureux, and l'autre le bienfaiteur. Lorsque le pauvre quittoit dorval, la satisfaction brûloit dans ses yeux, and la joie remplissait son cœur. Il avoit senti renaître en lui l'estime de soi-même que le méprise de riches mécans y avroit étouffé, il venoit d'éprouver tu en le croit encore un homme malgré son infortune. En s'en allant, il n'etoit occupé que de dorval, il cherissoit dorval, il pensoit moins auxiliary secours qui alloyant finir ses peines, tu es la bonte, auxiliary egards tu en lui avoir timignes, tu es l'intérêt tu en avoir pris à ses malheurs. Il croit avoir acquis un homme sensible and respectable, and sa conscience lui dissoit tu il n'etoit pas digne de ce bonheur, il formoit d'alors le projet de le devenir. O dorval, c'est ainsi que tes bienfaits etoyant de l'écons. Lorsque dorval etoit à la campagne, il alloit visiter tous les habitants de sa terre, à licence, à la propreté, à la joie de ces bons gens, envoyait tu ils etoyant heureux, à leur respect pour dorval, à l'air d'attendrissement and de confiance dont ils lui parloyant, envoyait tu ils lui devoyant un parti de leur bonheur.
Ils informoit avec bont de leurs travaux, de leurs succès, de leurs plaisirs, de leurs pains. Il écoutoit tout avec intérêt, il répondoit à tout avec bont. Il caressoit les enfants, causoit familièrement avec les parents. On eut dit un père qui venoit visiter ses enfants, on eut dit de enfants qui s'entretenoient familièrement avec un père chéri de tout ce qui pouvoit les intéresser. C'est avec ces bons gens, me desoit un jour d'orval, que j'ai passé les instants les plus délicieux de ma vie. Ils me font oublier les brillantes misères de la ville, and me didimagent de la contre-inte que j'ai éprouvé. Lorsque j'ai acheté cette terre, j'ai résolu de me faire de amis de tous mes vassaux, and j'ai eu bonheur de y réussir. J'ai éprouvé qu'elle méprise qu'elle en a pour ces bons gens, fait souvent germer les vices tu en leur reproches impitoyablement. Le plaisir est un besoin pour les gens de la campagne, comme pour nous. Nous satisfaisons à ces besoins en leur témoignant de l'estime, ils craignent de nous déplaire, and de perdre cette estime qui les flatte. Mais de tu ils sont aperçus que nous les comptons pour rien sur la terre, que nous ne prenons pas la peine de remarquer leurs bonnes qualités and leurs vertus. Ils négligent bientôt ces vertus tu ils croyant inutiles, parce que nous paroissons les mépriser, and cherchant dans les vices de plaisirs qui les dédomagent de notre injustice. Un cabal fit perdre à dorval sa place and la faveur de son maître, and il vint tranquillement dans sa terre, sans songer à se plaindre, il pleura sur les malheureux qui deviennent si souvent, sans le savoir, les instruments de la méconceit, il plainait les mécons qui les persécutoient, les malheureux tu il n'etoit plus à portée de soulager, and craignait seulement que ses amis ne fussent enveloppes dans sa disgrace. Dorval en avoir rien perdu, il avoir seulement changed de situation, c'etoit un soleil qui conservoit tout son éclat, en passant sur un autre hémisphère. Il répandit toujours autour de lui l'abondance, le bonheur and la joie, il fit de heureux and le fut lui-même. Ne pouvant plus travailler au bonheur de sa patrie, il s'occupa de celui de hommes qui l'environnoyent. La plupart de ses ennemis détrompés sur ce qui les avoyant fait agir, vinrent mettre leur repentir à ses pieds. Ils vengia en leur faisant tout le bien qui était en son pouvoir. Tu est peu de hommes qui ressemblent à Dorval. Elle en se tourmente pour courir avec ardeur après mille faux plaisirs, qui ne producent que la satiété and le dégoût, and il en couder what si peu pour remplir à chaque instant son âme de plus délicieuses jouissances. Le riche church le bonheur dans l'adage pompeux d'une grandeur étrangère, il n'y rencontre que les vaines démonstrations d'un respect simule, la haine, l'envie du vulgaire, and la pitié du sage. La plus petite partie de richesses dont il acquitte ces sentiments humiliants, consoleroit peut-être 20 familles désolées, feroit renaidir l'espérance and la joie dans de cœurs innocents and désespérés, and lui attireroit le respect, l'estime, la reconnaissance, l'adoration de ses semblables, and, ce qui vaut mille fois mieux encore, cette satisfaction intérieure si essentielle au bonheur del home, and que tous les autres plaisirs ne sauroient remplacer. Tout la nature nous donne de leçons de bienfaisance. Le sommeil, porte sur les ombres de la nuit, étend de toutes parts sa vapeur active and légère. Se mêle à l'air qui nous environne, elle flotte sur toute la surface de la terre, elle aime à se mêler au murmure de eaux, auxiliary longs accents du merle and du rossignol, auxiliary je folâtre du zephyr,
elle répand sur tous les objets le charme qu'elle veut exercer sur nos sensei en vain que nos voudrions lui résister, elle s'empire insensiblement de nos organes and les plonge dans les délices du repos. Elle sommeil ne borne pas la ses bienfaits, il appelle les songs enchanteurs, ils accourent à sa voix and portent notre âme dans de regions délicieuses. Le méchant ignore ses bienfaits divins, il ressemble à ces rochers sauvages qui recoivent les influences du ciel, sans pouvoir en profiter. La douce rosée tombe sur la superficie de la pierre, elle y roule sans y pénétrer, and se précipite sur la fleur qui s'ouvre pour la recevoir. La nuit parses bienfaits réparer les organes fatigues de tous les êtres vivants, and leur donne de nouvelles forces pour gouter les nouveaux bienfaits que va leur procurer le retour de la lumière. Mais, au ciel, quel brut vient frapper mes oreilles. J'entends les cris de la douleur and du despoir, de vagues de flammes and de fumée noire s'élancent au-dessus de la forêt, elles se peignent dans les fondeaux, and y portent l'épouvante. Les ténèbres fuyant derrière les montagnes, les animaux effrayés les cherchent en vain, and l'oiseau épouvantum en se débattent à travers les branches de arbres and de buissons. Je cours, malheureux laboureurs. Vos maisons sont la proie de flammes, elles s'illuminent, elles brûlent, elles s'écroulent avec fracas, and ce brute feroz est suivi de cris percans de malheureux qui ont tout perdu. Au milieu de cette foule désolée, j'aperçois Alexis, Jean Burger de Quins ans, il lève les mains vers le ciel, and pose de grands cris, mon père, oh mon père, s'écrie-t-il en versant un torrent de larmes, and il veut le précipiter dans les flammes pour sauver son père. Menandra le voit and l'entend, il ellerit, sa maison commence à brûler, il oublie tout, la vie d'un homme va mieux que tout ce que il possède. Il silence en milieu de flammes, il despairoit, la charpente du toit crie and s'écroule, on le croit perdu, il revient couvert de brûlures, portant sur ses épaules le vieillard à demi-mort, il met auxiliary pieds du jeune Alexis. Celui-ci verse de larmes de joie, il vole de son père à Menandra, de Menandra à son père, and les presse tour à tour entre ses bras. O Menandra, sois orgueilleuse de marquer que le faut laisser sur ton visage, elles sont bien plus honorables que tous les titres qui transmettent à la postérité les noms de destructeurs du genre humain. La fureur de flammes est apaisée, un autre spectacle se présente. De hommes, de femmes, couverts de lamos à demi brûles, couches auprès de débris fumants de leurs maisons. Les vieillards consternes baissent tristement la tête and les yeux, les femmes pressent contre leur sein, and inondent de leurs larmes leurs enfants qui leur demandent en vain de la nourriture. Les jeunes gens levant vers le ciel leurs mains suppliantes. Tous sont privés d'asile and de nourriture. Familles infortunées, consolez-vous. Dieu avoid votre affliction, il ne vous abandonnera pas. Il envoie la bienfaisance, elle descend du ciel, elle entre dans le cœur de vos frères and les enflamme, ils viennent de toutes parts, ils essuient vos larmes, ils vous donnent de vêtements and de la nourriture, vos maisons renaissent de leurs cendres plus belles and plus commodes que elles ne l'étoient auparavant, and il ne reste plus d'autres traces de votre malheur que la reconnaissance qui vous unit à vos bienfaiteurs. Omingrid, ne fermez plus contre la providence de murmures indiscrets. Lorsqu'elle semble t'abandonner à l'instant de ton naissance, and te les sant nu sur la terre, en proie auxiliary horreurs du besoin and exposé sans défense à la voracité de bêtes féroces, elle fait bien plus pour toi que pour les autres animaux dont elle prévient tous les besoins.
Recanas dans cette conduite sa bont infini qui te destin au sublime emploi de secourir ton semblable. Tu apprends soin immédiatement de tous les animaux qui vivent sur la terre, mais il confie al home le soin del home, and il partage avec lui le pouvoir glorieux and le plaisir ineffable de faire du bien à d'être sensibles. Septième nude. L'amitié. Ou sont les fleurs qui embaument ces berceaux? Ou sont ces touffes odoriférantes dont les parfums délicieux alloy chercher au loin la troupe folâtre des zéphyrs and de papillons? Elles ne sont plus. Quelle merveilleuse métamorphose! L'automne est avance sur de nuits jaunâtres, elle est balancée sur de vapeurs légères. Elle attend sur les campagnes son sceptre bienfaisant. Les fleurs de arbres ont jonc la terre. De substances plus solides ont pris leur place, elles grossissent à mesure que la DSE avance. Enfin elles se couvrent de mille couleurs diverses. Quel spectacle nouveau! Les branches de poiriers se courbent vers la terre and offrent les fruits jaunes dont elles sont chargées. La pomme rouge and la prune pourpre se présentent d'elles mêmes à ma main incertain, les grappes vermelles tombent en festin sous le berceau qui ferme l'entrée de ma cabine, elles le présentent auprès de ma porte, and semblant se disputer la gloire d'embellir mon champêtre repose. Comme la nature sourit al home. Avec quelle tendresse elle prévoit ses besoins. Avec quelle profusion elle y satisfait. Vins, lui dit le cares sant, hay toi de cueillir ces fruits délicieux and de les conserver avec soin. Bientôt je serai obligé d'envoyer un sommeil à la terre pour la reposer and la préparer à te donner de nouveaux biens. Bientôt net offrira plus que de plantes de sequis, que de arbres de poires de fleurs and de fruits. Alors tu jouiras, dans ta cabine, de présence tu te offer ncejour hellas. Il vient cet hiver farouche qui engurde tout la nature. Les aquilons le précédent en muges sant. Il attend son voile sombre sur les campagnes désolées. La terre stérile en fait plus monter dans les plantes la sève vivifiante, les arbres offrant ca and la de touffes jaunâtres, and la feuille flétrie tombe sur sa tige de ski. Bosquets charmants, jene vous verrez don plus. Jens plus mon front sous vos ombres bienfaisants. Vos branches neus, charges de neige and de glaçons, se corberont tristement. Et vous, les délicieux oule duvet de la terre m'offroit les charmes de la volupté, je vous chercherai en vain. Les fiers aquilons feront fuir les zéphyrs timides qui anemoient votre verdure, and les ruisseaux glacés en osera plus couler dans de lieu de poires de fleurs. Ah! Dans ces tristes moments, seul, renfermé dans ma cabine, ma pensée se promenera sur les instants de ma vie qui sont écoles, and de larmes tomberont de mes yeux. Je serai seul, mon cœur en aura d'autre confident que mon cœur. Je ne pourrai point serrer entre mes bras un être semblable à moi. Je ne pourrai point verser dans son sein les sentiments de mon âme. Hellas. N'est-il don aucun homme qui vient varier les plaisirs de ma retraite? Ne trouverai-je aucun ami? Ou sont ils les amis? Téléphones que descends de mouches affamés, ils courant après ces tourbillons de fumée qui s'élevent de la table du riche, téléphones que de papillons qui doivent se brûler à la lumière qui les séduit, ils sautillant au gre de lueurs inconstantes que la fortune and l'ambition agitant devant eux, and s'épuisant dans leur poursuite inutile. Il n'est point d'amis pour celui qui cherche au milieu de bois l'innocence and la paix. Tout le food. O vous, innocents animaux. Me fuirez-vous aussi?
Acures otter de moi, jene suis point votre tyran. Brebis innocence, continuez ami de salterer par votre le abondant, laissez-moi prendre sur votre peau surchargée cette lane qui vous incommode, and ne craignez point que vos bienfaits sortent jamais de ma mémoire. Jamais jene trempri dans votre sang mes mains ingrates and barbers, jamais la fumée de vos entrailles ne s'élèvera du milieu de ma cabinet. Jamais jene devorer la chair de l'animal qui aura d'un pendant tout la vie sun le and sa lane, ou qui aura train devant moi la charo qui sillonne mon champ. Ne craignez rien, vous êtes mes vrais amis, vous me comme les de biens. Écoutez ma voix qui vous appelle, venez avec confiance auprès de moi, prenez hardiment la nourriture que ma main vous présente, ne trembles point sous les caresses de cette main qui vous nourrit, lns point perfide, comme celle de autres hommes. Et toi, cher compagnon de ma solitude, fidèle gardien de ma cabinet, toi le modèle d'un attachement que les hommes corrompus ne connaissent plus, tu charmeras mes ennuis, ta tristesse répondra à ma tristesse, tes transports à mes transports, tu me suivras avec assiduité, tu me garderas avec inquiétude, tu me défendras de toutes tes forces. Tu les rois de la terre te offriront en vain leurs trésors, tu ne me quitteras point, ma pauvreté est per votre préférable à toutes les richesses de l'univers. Tu gemiras, lorsque je rendrai les derniers soupirs, tes hurlements me suivront jusqu'au tombeau, and tu expireras sur ma tombe de douleur and de despoir. Regretteros je encore cette vain gemir que les hommes appellent lent amitié? Naije pietas a long temps le jouet de ses illusions. Ou sunt ilsces instants ou mon cœur fermissoit de plaisir au du nom d'ami. Ou mes regards attendris offroint ce cœur sensible à mes semblables? Ou je tremblois de joie, lorsque je crus avoir forme pour la première fois les noeuds sacres de l'amitié. Comme je te pressois contre mon cœur. Comme je de sincere. Je crois embrasser mon ami, Hellas. Je embrassois un homme, je embrassois un traître. Ta main perfide me caressoit, and set me mangerchoit ami de curer. Malheureuse. Nes tu don pas senti mes larmes couler dans ton sen? Nes tu pas senti mon cœur palpiter contre ton cœur? Tu fus assez cruel pour rire de ma sensibilité, assez barbar pour abuser de ma credulité and de ma jeunesse, tu Americas de biens qui te paroissoient preferables à tout, and lorsque mon cœur eut fait à l'amitié le sacrifice généreux de tout ce que je postois, tu me repousses d'entrer tes bras, and je devins l'objet de tes railleries. Cen pas la perte de ces biens qui m'afflige, mais celle de l'illusion qui fait mon bonheur. J'étais comme un homme qui, se promenant dans de jardins délicieux, tout écu dans un abîme qui s'ouvre sous ses pas. 20 fois mon cœur a voulu se reposer sur un autre cœur, j'ai cherché par tout un âme sensible à laquelle j'ai pus unir la main. Hellas. J'ai couru après de fantômes qui se sont dissipés comme de vagues de fumes, lorsque j'ai voulu les saisir. L'amitié est descendue sur la terre avec la vertu, l'ns disparu avec cette déesse. Tel que le soleil qui rejaillit and échauffe les campagnes, lorsque les nuits ne s'opposent point à l'activité de ses rayons, l'amitié est le soleil de l'âme, mais lne perce point, lne dissipe point les nuits de passions criminelles, lne échauffe point un cœur qui ne respire pas au milieu de l'air pur de innocence. Amitié, trompillus gemir. Jene me fatiguerai plus à te poursuivre vainement. Enferme dans mon propre cœur, je me ferai un ami de ma conscience. Ami sincere,
il osserami reprocher mes défauts. O Homs. Jene jouerai point de votre amitié, mais aussi mon cœur ne sera plus le jouet de vostre aisons cruels. Je vous aimerai sans exiger de vous aucun retour. Je m'attendrai même à votre haine. Emport parle fleuve rapide de la vie, je me livrerai tranquillement à son cours, and ne m'amuserai point à poursuivre de objets que ses flots entraînant loin de moi. Le plaisir d'aimer est bien doux, il remplit le cœur d'une avarice delicious, mais celui d'être en est plus que un chimère. Malha à l'âme innocente and naïve qui se livre tout entière auxiliary apparences trompeuses de l'amitié. Lse prepare elle-même de tourments. Du amos embrassant, ilsse reposant delicieusement dans le sen l'un de l'autre, le bonheur les caresses. Tout écoute la trompette de Bellone se fait entendre, la gloire, l'ambition, la fortune font briller à leurs yeux l'espoir de leurs faveurs, ilsse refroidissant, se détournant, se repoussant, l'amitié s'envole, la haine and l'envie entrant dans leur cœur, ilsse disputant de fantamies. O toi dont les rayons parcourant ce globe habite par les hommes, so l'île. Combien vois tu d'aimes, depuis l'instant où tu quittes ces campagnes jusqu'à celui où tu reviens les éclairer? Combien vois tu d'aimes sincères? Quelles perfidies n'es-tu pas éclairé sur un and l'autre hémisphère? Que de mortals se sont de robes à ta lumière, pour machiner en secret la perte de l'innocent qui leur avoit livre son cœur? Ce homo oul en ne voit que quelques cabines, te offer un exemple de l'amitié. Le burger auront gemmet, lorsque tes premiers rayons viennent éclairer sa cabine, il gemmet encore, lorsque tu te caches derrière les montagnes. Il pleure Nicias tu il attendame, Nicias à qui la fortune a fait oublier les douceurs de l'amitié. O vous, âmes sensibles, laissez l'histoire de ces burgers tu auront aggravé sur l'écorce du hêtre qui est au bas de la montagne. And pleurez sur le malheur de l'un and de l'autre. Auront and Nicias vivoyant dans l'amitié la plus intime. Tu du pauvre, tu du burgers, ils posto iant chacun un petit troupeau. Leurs troupeaux confondus pasoyant dans les mêmes pâturages, leurs calamios à l'unisson fasoyant entendre les mêmes airs. Sur la fin du jour, même bercail recevoit le troupeau, même chaumier recevoit les burgers. Dix fois le printemps avoit renouvelle le feuillage, depuis que l'amitié les avoit unis. Un soir, ils citoyent assis sur le penchant d'une colline, après avoir célébré par leurs chants le dieu de la lumière, ils entretenant avec confiance. Non, desoit Nicias, quand on m'offrirait tous les troupeaux de la terre, je consentirai jamais à quitter mon cher Orant. Il voit ces mots, lorsqu'on voyard avance vers yeux. Burgers, leur dit il, insane moi je trouverai tire, un de plus vieux burgers du canton. Si toi mon père, dit Nicias. Il est plus, du années se sont écoles depuis que j'ai reçu ces derniers soupers. Vous êtes don Nicias, continua le voyard. Eh bien, attendez-vous à apprendre de moi de choses qui vous jetteront dans le plus grand étonnement. Tire toi point votre père. Vous êtes d'une naissance plus élevée. Celui qui vous donne le jour postoit la plus grande partie de terrasse de cette contrée. Accuse d'avoir trempé dans une conjuration contre le prince, il fut obligé de fuir, quelque temps après votre naissance. Il vous confia au bon tire, en lui ordonnant de vous donner le nom de Nicias,
il cranoit que vous ne fussiez enveloppé dans sa disgrace. Il perdit, je fus le sol de ses serviteurs tu il coisid pour le compagner. Après 20 ans de malheurs, il était parvenu à faire connaître son innocence, and il revenoit dans l'espérance de vous revoir, lorsque la mort est surprise and prive du bonheur de vous embrasser and de vous instruire de votre sort. Voici, continua le vieillard, en montrant de papiers, voici la preuve de tout ce que j'avance, demain vous pourrez entrer en possession de tous les biens de votre père. Pendant ce récit, Nicias était rest immobile, enfin il verse un torrent de larmes and cache son visage entre les bras de son ami. Le lendemain il visita ses biens. Orant elle accompagnoit encore. La nouvelle de cet événement se répandit bientôt, tous les riches de la contrée vinrent féliciter ce burger dont ils ignorent le nom, and chu ils auraient méprise la veille. Nicias fut monsieur de Floricourt. Bientôt il eut tous les besoins de riches, bientôt il en eut tous les vices, and orant futably. Orant inconsolable de la perte de son ami, tristement dans ses memes poterage so Nicias lui juroit un attachement inviolable, il redemanda sans cesse auxiliary echoes attendries cet ami dont son cœur a besoin. Son calumniao en effet entendre que de sons tristes and languissants. Orant mertensi de tristesse and de douleur, malheureux d'avoir cru à la chimère de l'amitié. Huisham nude. L'amour. Fouilles, aquilons fogias qui desoles la terre, le brute de vos combats effrayoit l'animal innocent. Aimable and doux zephyr, vins ranimer par ta présence nos campagnes desoles. Romani avec toi l'air paisible de la volupte. La violet timide dejage de decis la neige sun bouten nise sant, el brig el honneur de tes premiers baisers. Le ruisseau enchaîne sur ses boards arides pendant les regards de el hiver, cool maintenant en liberté, il offer à ton ledger boudinage la mal si flexible de ses flots argents. Les nymphs révélées par son du murmure, attendant sur son passage de tapis de gazon au fleur verse d'une main ledger la riche parure du printemps. En entend plus les vents siffler à travers les branches nues de arbres, and les pousser avec fracas les uns contre les autres, mille domes de verdure s'élevant au-dessus de la forêt, leurs touffes mobiles variant à chaque instant par les jeux folâtres de feuilles qui semblent se réjouir de leur nouvelle existence. J'entends le torrent descendre du haut de la montagne. Il précipite en écumant. Les neiges fraises se sont enfoies dans les ravins, elles abandonnant, en mugis sant, la prairie couverte de fleurs, elles cedant auxiliary du plaisirs le vaste empire de campagnes. Le printemps courant de fleurs descend de la voûte azurée. Les plaisirs le suivant en foule. L'amour est au milieu de yeux, il paroit d'un air vainqueur sur un char train par de colombe, il agite, en souriant, son flambeau. Aussitôt une vapeur légère descend sur la surface de la terre, elle en pénètre l'intérieur. Tous les animaux éprouvant sa puissance. Un douce longueur apaisant de tous les yeux, le feu du désir circule dans toutes les veines, la volupté remplit tous les cœurs, l'amour commande à tout ce qui respire. Les oiseaux cherchant avec ardeur un douce compagne, ils la disputant à leurs rivaux. Mille combats divers doivent décider de leur bonheur. Tantôt ils font briller à ses yeux leur parure éclatante, tantôt ils cherchant à la charmer par la variété, la douceur and l'éclat de leurs ramages, quelquefois ils chantent seuls, les uns après les autres, ouils se répondant en couplets alternatifs, ou bien ils mêlant ensemble leurs voix confuses and animées, jusqu'à ce que l'amour, terminant leurs débats,
accord le pre au vainqueur. Au vous que les graces ont orni de leurs du présents, Jean Berger, voyez ces bosquets ou les fleurs du chèvrefeuille and du lilas se balancent mollement au milieu de ces touffes de verdure. Voyez comme les rayons de la lune percent à travers les feuilles légères. ILSSE milent auxiliary ombres de la nude, ILS leur communiquant un lueur, ILS en recoivant un teint obscur, CENST ni la lumière ni les ténèbres, c'est un mélange délicieux de tout ce qu'elles ont de plus flatteur and de plus séduisant. C'est ici que l'amour vous prépare mille plaisirs, il répand dans ces bosquets le charme de la volupté. Je vois paraître le burger que votre cœur désire, il vous regarde, vous baissez les yeux, il imprime un baiser sur vos lèvres de roses, un rougeur subite couvre vos joues, elle annonce les combats de la pudeur and du désir. Vous voulez fuir, mais c'est vers le bosquet. Un charme secret vous y entraîne. Votre amant prend un de vos mains, vous la laissez en son pouvoir, il écarte les branches, il vous attire, la volupté vous entraîne, vous détournez la tête, vous disparissez, and l'amour referme sur vous les branches de feuilles. Moments délicieux. L'amour vous comble de ses faveurs, il vous enivre de les plaisirs. Le bosquet est un temple sacré où la nature met le comble à ses bienfaits. Mais le home de nature aussi ses bienfaits précieux. L'amour, qui répand les délices sur tous les animaux, fait le tourment de sa vie. Bientôt cet être charmant qui vient de lui faire gouter les plus du plaisirs, ni sera plus à ses yeux un vil esclave, il le traitera avec orgueil, il exigera avec arrogance les mêmes faveurs que il demandoit auparavant avec bassesse, and la jalousie, cette fille furieuse de l'orgueil, déchira son cœur. L'amour n'est un besoin à la satisfaction duquel la nature attache la plus délicieuse de toutes les sensations, tout ce qu'elle home ajoute à cette idée simple n'est un erreur qui le tourmente. Ce n'est pas l'amour qui fait son malheur, ce sont les chimères que son imagination dérègle recherche dans ses plaisirs. À quelles extravagances n'a-t-il pas servi cette passion délicieuse? Ici c'est un haunt de gouter les prémices d'une but naissante, on les abandonne auxiliary plus vils de hommes, là elles sont recherchées avec fureur, alors on les consacre à de idoles ou à leurs prêtres. Ils de pays ou le méprise est le partage de la but sans amants. Chaque jouissance est une victoire pour un bel, and le grand nombre de ses victoires lui donne droit auxiliary plus illustres conquêtes. Ils d'autres ouces memes jouissances sont de foiblesses, de crimes, ouls livrent au méprise, à l'ignominie, à la mort les malheureux objets qu'elles ont séduits. Je vois de peuples ou les hommes offrant yux memes les faveurs de la campagne qu'ils sont coincés, on les honore en les acceptant, on les désespère, quand on les refuse. Chez d'autres, un seul regard d'une femme sur un homme, empoisonné à jamais les jours de son malheureux époux, un seul foiblesse est vengé par for ou poison. Insensés, vous courez après de chimères, vous vous tourmentez pour de chimères, vous fondez votre bonheur sur de chimères. L'amour n'est qu'un un loi, c'est cela du plaisir. Voyez les animaux, ils ne suivant que la nature, and l'amour les rend heureux. Leurs plaisirs ne producent point de chaînes, libres vont comme après la jouissance, les besoins seuls les rassemblent, les plaisirs les unit, l'éducation de leurs petits les richent, ils quittent ensuite jusqu'au temps où de nouveaux besoins les forcent à se réunir encore. Que disje? De loya barbers ont mis de bornes à la nature. Els flattent les préjuges del home,
Ou plutôt ses préjuges même sont devenus de lois. La jalousie élève de prisons, un foul de jeunes filles y sont conduits comme de vils troupeaux, malheureuses d'avoir reconduit les don pressure de la butte, elles gémissent sous un esclavage honteux. On les trains auxiliary pides d'un tyran de daigneux qui croit commander le plaisir, quand il n'inspire que la frayeur. Alors on les auxiliary femmes les apparences de la liberté, mais pour les livrer en effet à un esclavage peut être plus cruel encore. Du jeunes amants, à peine sortis de l'enfance, séduits par l'attrait du plaisir, es un ascent sans se connaître, aussi toutes les loyales enchaînantes, la mort seule peut les séparer. En vain la nature se révolte contre cet esclavage, en vain la vertu permet d'être unie au vice, la douceur à la férocité, el honneur à l'infamie, il n'est point de remède, and l'imprudence d'un instant prodit, de l'âge le plus tendre, le malheur de la vie entière. Mais quel désordre plus affreux encore. De hommes sont condamnés le penchant délicieux de l'amour. C'est en vertu de se révolter contre l'ordre de la nature, de tout dans son sen les germes de la fécondité. Fuyez, nous craignent ils sans cesse, fuyez les attraits de l'amour. C'est la nature corrompue qui tend à peupler l'univers. Les sexes sont deux animes perfides qui doivent frémir à la vue l'un de l'autre. Tu ilsse séparant à jamais, tu ilsse retirant dans de cavernes obscures. And les anges se réjouiront de leur purité, and la terre de peuple offrira un spectacle agréable auxiliary de l'éternel. Système affreux qui depeuple la terre. De cloître s11 de toutes parts, gouffres immenses ou les générations s engloutissent. Effrayés de devoirs sacres de la société, un foul de jeunes gens de deux sexes volent dans ces retrites criminels. Malheureux. Les devoirs que vous vous imposez, sont impossibles à remplir, nul être ne peut résister à la nature. LSE vengera, cette nature outragée. Elle va faire descendre sur vous la malédiction du ciel. Le du germe de la tendresse est dissipé dans vos cœurs. Vos yeux sont creuses par les chagrins and les ennuis. Vous aurez tristement dans vos prisons, vous y traînez, en gémissant, les chiens qui vous accablent. Que voix je? La haine s'empare de vos cœurs, vous saisissez ces chiens odieuses, vous en frappez les uns les autres, leur brute affreuse roule le long de voûtes obscures de vos tombeaux, ilse mêlé auxiliary hurle emens que vous arrache le despoir. Votre rage n'est pas encore assouvie, elle emprunte le voile de la justice, elle juge elle-même ses propres victimes. Elle did, and lames s'ouvrant, ils offrant un prison étroit. On y train les malheureux, il réclame en vain les droits de l'humanité, de tigres siroïn de tendres, de moins sont insensibles. On est sourd à ses cris, le mur se referme, est livre auxiliary horreurs de la fame, de la rage and du despoir. Cen est pas assez de vous d'acquérir les uns les autres, votre fureur s'étend sur tout le genre humain, vous le haïssez, vous méditez se perdre, and les cloîtres sont l'enfer qui vomit les crimes sur la terre. Quels monstres destructeurs sortent de cet enfer horrible? La superstition cruelle filant à ses pides la raison expirante, le fanatisme odieux sequant d'un air de triomphe le fer and le poison dont il menace les rois, l'inquisition barbare armée de torches and de poisons, les croyades sanguinaires traînant après elles la cruauté, l'injustice and la mort, la pédérastie infâme, le regicide affreux. O Henry, o le Miller de Royce, toi dont un François ne peut pron sur le nom sans verser de larmes.
Se dans un cloître tu en aiguissa le for qui perxa ton sen paternel. Se dans les cloîtres tu en médite encore la mort de tout ce qui t'y ressemblent. Ilne fut jamais sensible auxiliary caresses d'une tendre épouse, ilne pressa jamais de enfants contre son cœur paternel, celui qui t'y donna sa mort, les deux sentiments de la nature furent de crimes à la yeux, ilne que les vertus affreuses de cloître. Mais vous que la nature of what destinies offert le bonheur d'un époux, à gauter les délices de la tendresse maternelle, ou courez-vous? Pourquoi descendre tous vivants dans vos tombeaux? C'est à l'amour que vous devez l'être, il vous donna un mire, c'est un devoir pour vous de le devenir. Rendez à la nature ce que vous avez reçu d'elle. Si des eaux du penchant tu elle vous inspire, la résistance est un crime. S'il s'il mit la douceur dans vos yeux, s'il répandit les graces sur votre physionomie, s'il fit couler de votre bouche la douce persuasion, c'est pour adoucir la férocité de l'homme, c'est pour le ramener à la raison, lorsque ses passions en écartent, c'est pour son bonheur and pour le votre. Est il un spectacle plus touchant tu un tendre mire entouré d'une famille vertueuse dont elle fait le bonheur? Ses enfants heureux sem present auteur d'elle. Les uns passent leurs bras innocents auteur de son cou, en lui souriant amoureusement, d'autres embrassant ses genoux ou imprimant mille baisers sur ses mains tu il eschanant de toutes leurs forces. Pentry, attendri, elle oublie toutes ses pains, elle en est trop récompensée, elle répond en souriant à leurs caresses innocentes, son cœur nage dans la volupté la plus pure. Entres maintenant dans ces prisons affreuses ou la superstition entraîne les victimes, voyez un troupe de jeunes filles que les graces avoient destinies à l'amour. La pâleur couvre leur front, elles s'avancent lentement au milieu de la nuit à la sombre lueur d'une lampe lugubre, on voit encore sur leurs joues livides and décharnées les traces de larmes tu elles ont versées dans les ténèbres. Tristes esclaves, elles suivent un tyran de leur sexe dont le cœur flétri n'a jamais connu l'indulgence and la pitié, elles rampent sous ses lois affreuses. Plein de rage and de despoir, ils se vengent sur ses semblables de mots tu il éprouve lui-même. Ses paroles ne respirant que l'aigreur, le fiel and la vengeance, les faux les plus légers sont de crimes à ses yeux, il once les jugements bizarres, la raison effraie nos élèvres sa voix, and l'innocence expie de crimes imaginaires. Du moins si la douce amitié versoit quelque consolation dans ces cœurs malheureux. Mais non, il ne le reste que l'orgueil, la haine and la férocité. C'est dans ces retrites odieuses que l'ennui discorde fixe son empire, sans cesse lui fait siffler ses horribles serpents, elle verse ses poisons dans tous les cœurs, rien n'échappe à sa rage. Victimes malheureuses de votre imprudence ou de la cruauté de vos parents, vous levez en vain vers le ciel vos yeux mouillés de larmes. C'est en vain que vous secouez avec rage les fers odieux dont vos mains sont charges. Jamais, jamais vous ne respirez l'air délicieux de la liberté and du bonheur, non jamais. Tel que l'écurin terrible, les cloîtres ne lachant point leur proie. La mort seule peut vous rendre à la nature. Et cette mort, quelle est effrayeuse. Sans secours, sans parents, sans amis, abandonné sur un misérable grabat, je vois un de ces infortunés rendre les derniers soupirs. Ses compagnes ranges auteur de l'adressant froidement au ciel de vains prières, elles pressentent à son âme effrayée l'appareil lugubre de la mort, leurs soins cruels hatant ses derniers moments, elle expire, nul ami, nul frère, nul époux,
Null fils na rico ses derniers supérieurs, na soutenu sa tête défilant, na church ses derniers embrassements, null larme na mui ses mains pales and glacés, sa mort est un fait pour les compagnes, els partagent en souriant ses viles de poerles. Neuvième nude. Le bonheur. Ilsne sunt plus, ces temps heureux oul home-born auxiliary besoins de simple nécessite, trouvoidisement par tout de quoi les satisfaire, ces temps oul home marquoit libre sur la terre, comme l'oiseau vol dans les airs, le vrai bonheur est disparu avec lux. La propriété de toute l'égalité naturelle. L'orgueil apparu sur la terre, son souffle empoisonné a flétri toutes les vertus, il a fait naître tous les crimes. Mortals infortunes. C'est en vain que vous invoquez le bonheur, c'est en vain que vous tendez vos mains suppliantes vers cette divinité inexorable. Pouvez-vous être heureux, quand vous n'êtes pas assurés de moyens de votre subsistance? Pouvez-vous l'être, quand la cruauté de vos semblables put vous arracher ces moyens? Ne cherchez plus le bonheur qui vous était destin, le seul qui vous reste maintenant, c'est de travailler à diminuer les maux qui vous accablent. Cen est plus sur vous, hommes perfides, que je fonderai mon bonheur. Vous m'avez trompé tant de fois. Je vous regarde plus tu en tremblant. Que faut-il faire pour acquérir votre estime? Les talents excitant votre jalousie, les richesses votre envie, la vertu votre haine, vous poursuivez les malheureux qui n'ont pas assez de force au de mécanicide pour vous poursuivre. Puissance, honneurs, richesses, vains fantômes qui permettent le bonheur, vous ne les donnez point. Sur le trône de l'univers, le conquérant de l'incent le voix de son cœur, il demande un autre monde, de milliers de mondes conquis ne le rendroient pas plus heureux. O toi qui cherches le bonheur, s'il sorti fait naître esclave, il est plus pour toi sur la terre. Ton cœur est avili. Romps tes chaînes, si tu le per, ou souffres sans te plaindre, tu n'es plus d'autres biens que la patience and la mort. Oui, souffre avec patience, il est un Dieu bon qui voit tes souffrances, il saura te endidamager. Dans la nature, les pains producent toujours les plaisirs, tel est la loi générale de cet être bienfaisant. Ainsi les douleurs de la naissance conduisent auxiliary douceurs de la vie, la fatigue conduit au repos, l'infortune à la sensibilité, la mort doit conduire auxiliary délices d'une vie plus heureuse. Un être sensible and innocent qui souffre pendant toute la vie, ne seroit que le triste joie de la cruauté d'un mauvais principe, si la providence il lui préparoit une récompense. Pensée sublime, vol dans ces noirs cachots oul innocent est en proie auxiliary horreurs du despoir. Verse dans l'âme de ces infortunes la consolation and l'espérance. Échauffe le cœur de ces malheureux qui s'avancent, enfermissent, vers l'endroit de leur supplice, and qui voyant déjà les ins terumens affreux de tourments tuant leur prépare. Mais vous qui en avez d'autres chaînes que celles de vos préjuges and de vos vices, vous que la fortune comble de ces dangereuses faveurs, ou cherchez vous le plaisir? Je vois ces cercles brillants ou vous croyez le trouver, la vanité préside à ces assembles, elle permet sans cesse le plaisir, elle appelle, il ne point, il dédaine cette de ridicule, il fout à son aspect, and vol dans la cabine du pauvre virtueux, pour verser dans son cœur les délices du sentiment. Je vois se succéder les tourbillons camars de vos parures ridicules. Vous parlez, la basse flatterie passe d'oreille en oreille,
le mens unge se recoit and se rend, la calumnie imole absens à la haine. La bouche soured, and unlit dans les yeux de chacun les efforts tu il fait pour cacher l'ennui qui le dévore. Mais bientôt un autre spectacle offre de scenes plus vives and plus bizarres. On dresse de tables, on s'approche, on s'assied. De morceaux de carton de diverses couleurs, passant rapidement dans toutes les mains, on les jette, on les reprend, on les mêle, on les repasse encore, and ce je pural le repet pendant de heures entières. Que disje pural? Un charme secret est attaché à ces cartes. Elles font naître successivement toutes les passions dans les cœurs. La frayeur, la joie, le dépit, la choléra, le despoir se succèdent sur les physionomies au gre de leurs couleurs. Or circule de tous côtés, la joie de l'un fait le despoir de l'autre. Un carte décide du sort d'une famille entière. In senses, vous passez dans le trouble inquiétant de passions, de heures précieuses qui pourraient être remplies par du plaisir. Ou courez-vous les chercher, ces plaisirs divins? Ils sont auprès de vous, dans votre propre maison, dans le sein de votre famille. Invitez-les à entrer dans votre cœur, ils accourront en foule, ils vous caresseront, ils vous feront éprouver le seul bonheur qu'ils puissent gouter sur la terre. Sentiment précieux de la nature, c'est vous qui les faites naître, ces plaisirs divins. Ils enivrent le cœur de celui qui lit dans sa conscience les devoirs sacres de la nature, and les remplit avec courage. Heureux celui qui peut rendre à la vieillesse de son père les soins tu il enriquis dans son enfance. Heureux celui qui occupe sans cesse du soin de sa famille, lui consacre tous les instants de sa vie, qui sera contre son cœur brûlant un tendre épouse and de enfants chéris. Que la fortune injuste lui enlève tout son or. Que les flammes dévorant sa demeure. Il brave le malha and les flammes, il emporte sur les épaules son père languissant, il prend dans ses bras sa femme and ses enfants, charged de ses précieux fardeaux, il sort du milieu de flammes, il les porte loin du danger. La il caresse ses chers objets de sa tendresse, il leur sourit tendrement, son cœur nage dans le plaisir de les avoir sauvés. Sa maison s'écroulait un brute affreuse, à peine détourne-t-il la tête, il sauve tous ses biens. Aux hommes, laissez-lui quelques moyens de se procurer de la subsistance, and gene crains rien pour le sort de sa famille. La tendresse augmente ses forces, il les consacre au bonheur de ce tu il aime. Chaque succès est un nouveau plaisir. Il mouille de larmes délicieuses le pain qu'il lui ont procure ses soeurs, il les distribue à son père, à sa femme, à ses enfants. La satisfaction brille dans ses regards, il jouir de leur contentement and de leur joie, un instant le dédommage de pains de toute une journée. Il se repose, puis il court mériter de nouveaux plaisirs. Heureuse famille, laissez-moi jouir un instant du spectacle de votre bonheur, laissez-moi prendre au milieu de vous de leçons de sagesse and de vertu. Comme votre tendresse jette un voile sur les défauts attachés à la nature humaine. Comme l'indulgence essuie parmi vous les larmes du repentir. Jamais les faux d'enfants n'excitent la fureur du père au lieu de la mère, jamais la tristesse de l'époux n'altère la douceur de l'épouse. Occupez sans cesse à se prévenir, à se soulager, à se pardonner mutuellement, les faiblesses de uns font briller les vertus de autres. Un fait coupable par what auxiliary de sa mère, celui-ci la regarde point avec choléra, son ni respire point la vengeance.
Le tendre reproche éclat dans les yeux, ils meli auxiliary larmes maternelles, les tumeurs sa tête sur le sende sa fille coupable, el sanglots malheureux, jn more de douleur. Lne put en dire davantage. A ces mots, le cœur de la fille se brise, el verse un torrent de larmes, el sera sa mère entre ses bras. O ma mère, ne pleures plus, moi, causer votre mort. Ah! Par pity pardonnez-moi, jamais, non, jamais. Sa mère jet sur elle de regards de compassion, elle voit son repentir, elle lui abandonne de ses mains, jamais la même faute ne fera signer son cœur maternel. Sce dans les palais de grands tu envoies ces scenes attendrissants? Sce sous de l'ambrous d'ors que le tendre sentiment vint chercher les cœurs? Ils ouvrant, ces palais superbes, quel spectacle different. L'orgueil dans les bras de la male se calcule froidement ses pénibles jouissances, il prépare le matin les sacrifices tu il doit offrir dans la journée à mille divinités frivoles. Jamais le sourire de la tendresse ne fait passer la joie dans son cœur. Une femme qui porte le nom d'épouse and de mère, sans en avoir connu en les devoirs, en les douceurs, s'occupe majestueusement du grand ouvrage de sa parure, ses femmes empresses élevant l'édifice pompeux de sa chevelure, de heures suffisant à peine à ses grand travail. En un temps du brut, quelqu'un vint, le feu du plaisir brille dans ses yeux. O mère de famille, sce ton époux, sont ce tes enfants qui viennent jouir de tes embrassements. Hélas! C'est un de ces êtres qui se font un métier du crime, qui comptent leurs plaisirs par les victimes tu ils immolent, qui portent l'ignominie de famille en famille. Els paroissent cependant, ces creatures innocents qui te doivent la vie, tu les aperçois à peine, le du nom de mère est interdit à la bouche de tes enfants, comme le sentiment en est étranger à ton cœur. Ils approchant en tremblant, ils baissant avec respect la main de madame, puis ils retournant sous la ferule d'un valet qui, sous le beau nom de précepteur, leur inspire ses ridicules and ses vices. Malheureux, firmus. Tu te rends complice de crimes tu ils commettront un jour, ta froideur détruit dans leur âme le germe du sentiment qui devoit produire de vertus, c'est dans les bras d'une mère tu ils pouvoir se développer. Mais les richesses en endurance sont pas toujours le cœur, elles procurent à l'âme sensible qui les possède, mille jouissances délicieuses. Les plaisirs du riche vertueux ne sont pas aussi vifs que ceux du père indigent qui donne à sa famille un pain trempe de ses sueurs, ils sont plus attendus and plus variés. O Dorval, jetaivu sera tes enfants contre ton cœur. Jetaivu leur donner de leçons and de exemples de vertu. Jaivu les larmes du sentiment couleur de tes yeux attendris. Je me souviens encore de ces jours, les souvenirs en sortir jamais de mon cœur, de ces jours où nous regardions avec intérêt plusieurs malheureux que ta voix bien faisant of what appels pour faire un chemin dans un endroit où les malheureux vénérant of what vu briser plusieurs fois la voiture qui portoit sa récolte. Ils travaillent avec ardeur. Un vieillard dit parmi yeux. Il pouvoir à peine lever la pioche tu il avoit entre les mains, il la lavoit avec effort, and el retomboit par la seule force de son propre poids. Nous approchams, tu lui fis de questions, and voice ice tu il nous did, je suis du village qui est derrière cette montagne, jai plusieurs enfants qui sont mariés, tu ont refuse de prendre soin de ma vieillesse, à l'exception du plus jeune.
Quoique il soit le plus pauvre, and chu il n'a d'autres ressources que son travail, il a soutenu ma vie yes languissant. Tous ses frères m'avoyant chasser de leurs maisons, il me recut dans sa cabine, and il partage avec moi le pain de son travail. Depuis hut jours, la faveur le recent au lit, and nous en avons plus de pain. Here, j'appris que vous donnez d'ouvrage à tous ceux qui en avoyant point, and ce matin, je suis venu travailler avec les autres, and gagner de quoi soutenir la famille de mon malheureux fils. Tes larmes colloyant, au bon dorval, tu ne peux parler. Enfin tu lui dis, ô mon père. Ne travail plus, je vais te faire donner de quoi soulager ta virtueuse famille. De retour à la maison, tu racontes cette aventure à tes enfants, tu t'écoutes attentivement, tu pleures encore en parlant de ce bon vieillard, and les larmes colloyant aussi de tes enfants. O dorval, ta vertu ne périra point sur la terre. Ils te ressembleront un jour, tes enfants. Les leçons de vertu s'effacent aisement, les exemples ne s'oublient point, ils gravent dans le cœur. Homs mechans, jouirez de vos plaisirs faux and trompeurs. Accracez sous vos pieds sur qui s'opposent au cours de vos passions déréglis. Quel exemple de vos crimes forge le triple arraign qui doit environner un jour le cœur de vos enfants. Que l'égoïsme cruel vous séduise par la pat trompier de les fraudes jouissances. Pour moi, je me dirai sans cesse, heureux qui peut vivre loin de vous. Heureux qui peut vous servir sans être connu de vous. Bois sacer dont les ombres bienfaisantes répandent la joie dans mon cœur, dérobe mon existence auxiliary regards perfides du méchant. Que tes branches te fuis cachant ma cabinet à ses inquiets. El exciter what son envy, il viendroit sn emperor, il se rendroit maître de mon champ, peut être mn feroit il unto meo. Etsil me lesoit la vie, chu en ferois je de cette triste vie. La justice ne substant tu a prix d'argent, and je en plus rien. Je morois de besoin, avant d'avoir pu me traîner à la porte de tribunaux, avant d'avoir pu faire entendre ma voix à de juges. Aimable and thou solitude, tu m'as fait gouter le bonheur, c'est sous ton ombrage sacre que j'ai appris à me dégager de cette foule de besoins qui me rendo un esclave, c'est ici que j'ai appris à connaître que j'ai n'étais tu un homme, foible animal dont l'orgueil est ridicule, dont les plaisirs consistent dans de sensations passagères and dans les sentiments délicieux que produit l'enthousiasme de la vertu. J'ai appris que les mensonges corrompu le cœur de presque tous les hommes, que leur commerce est faux and trompeur, tu il faut les fuir, sil en ne veut être associé à leur injustice, tu il envoie de bon dans le monde que le plaisir d'aimer and de faire du bien, que le plaisir d'être aimé est un chimère qui trompe presque toujours les malheureux qui s'y livrent, que l'indulgence est la première de toutes les vertus, and la mort le plus grand de tous les biens. Dixie nude. La mort. Non, non, je ne les écouterai plus, ces pressentiments inquiets qui éminent le malha, je les rejetterai loin de moi. L'espérance descend du haut de ciel, elle sourit à mon cœur, elle m'apporte la douce consolation. Je verrai sans frémir les mots que le sort me destine, il me perseverant en vain. Un asile sévère à mes regards, asile impénétrable à la fureur de tyrants, asile auxiliary portes duquel la haine and la vengeance s'arrêtent effrayés, and lachant en tremblant la proie qui leur échappe. O mort, c'est ton temple sacre.
J carte les nuits safareuse don't les hommes lont couvert, je de cure le voile effrayant qui m de roboit l'entrée. Que voix je? Undivinite bien faisant tend les bras auxiliary mortals effrays qui elabordant en tremblant, sun trône est environ d'une lumière éternelle, la vérité brille à ses côtés. Le du repose, l'aimable paix y regnant avec elle, ils offrant auxiliary mortals ingrats leurs coupes enchanties. Fatigues de la course pénible de la vie, les hommes y boivent avec avidité, ils ont oublié leurs mots. Quelle fureur porte l'homme à dénaturer les deux présence du ciel? Quelle ingratitude furieuse lui fait trouver de mots dans la fin de tous ses mots? C'est ainsi que sa malheureuse inquiétude détruit tous les charmes de l'amour, en le chargent de fers, c'est ainsi que il verse le fiel de la crainte dans le cœur de l'innocent, and trouble la joie pure que les bienfaits de l'être suprême y avoyant fait naître, en armant cet être plein de bonté du glaive sanglant de la vengeance, c'est ainsi que il revêt la mort d'une fourmi hideuse. Il la couvre d'un voile sombre, il met entre ses mains un falx menaçant, el brille, cet falx terrible, à la lueur de pales flambeaux dont elle est environnée. Le spectre hider avance, il moisson les mortals tremblants, il est humain sous ses coups, comme el herbe sous les bras du faucheur. Hommes insenses. Vous-mêmes avez forgé ce monstre qui vous effraie, la mort n'a.ces caractérise affreuse. Elle règne en souriant sur univers, elle vient d'un air attendri essuyer les larmes du malheureux, elle l'arrache à la fureur de l'envie, de la haine, de la vengeance, elle rompt tous ses fers, elle les rend à la nature. La mort ne porte point un falx tranchante, elle ne frappe point avec fureur. Pressentie à la naissance de l'enfant, elle dirige les premiers pas vers la tombe, lnaplanit chemin, c'est un penthouse and insensible, il descend imperceptiblement, à mesure que il avance, la vieillesse affoiblit ses organs, éteint le feu de ses désirs. Déjà le plaisir s'éloigne de les regards, il fout, il voit s'éloigner sans regret, il ne pourrait plus en jouer. Il s'affoiblit, la douleur en exerce plus sur lui un empire vague and confus, il s'éloigne d'elle en approchant du tombeau, bientôt il ne la sent plus, and la mort retire doucement de ses lèvres froides la coupe épuisée de la vie. Tel que le du sommeil, la mort apporte le bonheur auxiliary malheureux humains. Le sommeil frappé de son sceptre magical homicable du poids de ses pains, aussitôt ses organs se refusant auxiliary objets extérieurs, son se firme, son oreille n'entend plus, le monde s'éloigne de ses pensées comme un vapeur légère, son âme délivrée de ses chaînes descend voluptueusement dans le temple sacré du repos. Les songs cars sans essuient les traces de ses larmes, ils soufflant les plaisirs dans son cœur que les noirs soucis renjoyent impitoyablement. Les mots attendant son réveil pour reprendre leur empire, la mort n'a point de réveil. La douleur, telle un ennemi cruel, rugit sans cesse autour de l'homme, quelquefois elle l'attaque avec fureur. Son état serait affreux, s'il restait en proie à ses tourments, mais la mort vint à son secours, elle l'arrache à sa fureur, elle le couvre de son bouclier impénétrable. Le plume terrible sort en vain du bronze qui le vomit, il vole, il frappe le soldat intrépide, la douleur croit saisir sa proie, elle ne trouve un cadavre insensible. Je vois sans frayeur ouvrir la tombe qui doit ensevelir ma dépôt mortel, je considère tranquillement la fosse ou bientôt je ne serai plus que poussière and ossements. À cette vue,
L'injustice de hommes me per what moins revoltant, la tyrannie moins odieuse, la cholera éteinte dans mon cœur, je sens expirer sur mes lèvres l'expression du reproche and de la vengeance. Je m'écris, ô hommes, que m'importe votre méconceit. El passé comme l'ombre. Pourquoi vous percevrez je? Pourquoi vaudrois je me venger de vos injustices? Foibles comme moi, nous t'aimerions tous deux en pausier au moment où ma vaudroit vous frapper. Lorsque ma cendre restera froidement sous cet homme, tu aurais je gagné à faire le mal? Lorsque la cendre de mon ennemi sera mêlée à la main, que seront nos disputes and nos haines? Le choc ridicule de deux êtres orgueilleux qui tomboyent en poussière, le bourdonnement momentan de deux insectes éphémères qui ont existent quelques instants dans les convulsions de la haine. Tu ce cadavre, reste inanimé d'un être malheureux. Il est entouré de hommes, de femmes, and d'enfants qui sont de leurs larmes. Insenses. Votre ami, votre époux, votre père, souffroid, il tu un instant, and vous ne versez point de larmes, maintenant il ne souffre plus, and vous pleurez. Ah! Cessez de plaindre son sort, la guerre, la famine, la peste and les autres fléaux ravageront en vain les campagnes désolées, il ne craindre point leurs fureurs, il ne connaît plus de mots sur la terre. Les pains vous accablant, les chagrins vous dévorant, and vous pleurez sur ce cadavre insensible. Hélas! Ce n'est pas sur les morts, c'est sur les vivants que il faut pleurer. Réjouissez-vous, il est délivré du fardeau de la vie. Ne couvre point d'un drap sombre parsemé de figures effrayeuses, n'allume point autre de lui de flambeaux lugubres dont la pale lumière se mêlant à l'horreur de ténèbres, porte l'effroi dans l'âme, ne l'accompagne point au tumio en longs habits de duel, regardant la terre d'un air triste and accable, mettez plutôt sur sa tête un couronne de fleurs, tu un joyeux brille sur vos visages, honorera son triomphe, descendez le dans le tumio, en chantant les louanges de la mort. Tu es dit? La mort n'est point terrible? L'homme ne doit point trembler à son aspect? Elle lui apporte le bonheur? Non, non, elle est furieuse pour le méchant. Elle ouvre à ses les portes de l'éternité. Sa conscience le trouble, elle épouvante, il tremble en descendant dans ce gouffre immense, il porte avec effroi ses regards dans l'avenir ténébreux, de cris lugubres and plaintifs sortant en longs sifflements du milieu de ténèbres, ce sont les cris de malheureux que il sacrifice à ses passions injustes, il est l'appelant du fond de l'abîme, il est demandant vengeance. O vous qui regardez avec dédain les mortals que le sort vous assomme, vous qui croyez tenir de votre naissance le droit barbe de faire gémir vos semblables sous le joug d'oppression, vous qui vous jouez de la vie and du bonheur de hommes, trembles. Les malheureux vont être vengés. La voyez-vous appr cette mort effrayeuse? Elle n'est terrible que pour vous. Elle avance, ses regards sont ménicans, la vérité venger se la précède, elle porte dans un de ses mains un faisceau de serpents, elle agite de l'autre un flambeau lugubre, sa pale lumière déjà porte l'effroi dans les voûtes de vos retrites, elle frappe à la porte de vos palais, elle y mène un gifre à la vue de son ennemi, lui en livre l'entrée. La mort vous fixe, elle leave son bras terrible. Vous frémissez, vous de héros, vous les maîtres du monde. Vous de Dieu. Vous qui en avez d'autres raisons que l'orgueil de votre volonté. Ou est votre puissance. C'est un songe,
le reveil estifereuse. Tu avez-vous gagné à être mécans? Elle éternite. Quel mot terrible. O mort, o you conduis tu mes pas. Amerix tu a de mots cruels pour me livrer a de mots plus cruels encore? Sentirai-je encore mon existence, lorsque mes organes glacés seront sans mouvement and sans vie? Quel monde nouveau vas offrir à mon âme? O nature, j'aive que si l'on tes saints loya, me jet avec confiance dans ton sein maternel, tu prendras soin de mon bonheur. Non, l'ne perira point, cet mou me suis forme un rampart contre la tyrannie and l'injustice, ce moi oule sentiment délicieux de l'existence est fait sentir avec tant de charmes, ce moi est un bien dans la nature, c'est un être de plus, l'être suprême ne fera point rentrer dans le néant. Il est plus ASES yo que le grain de sable dont il ne permit pas la destruction. Quoi? Tous les hommes réunis ne pourront anéantir le moindre grain de poussière que l'air agite à son gre, and le caprice d'un seul homme pourrait plonger dans le néant ce principe divin, qui remplit de joie le cœur d'un être sensible. Non, non. Ma pensée est silence au-delà de portes du trépas. Un feu divin brûle mon cœur. J'ai parcours avec ardeur l'espace immense, j'ai découvert de milliers de mondes ouces principes éternels, unis à de nouveaux organes, éprouvant de nouveaux plaisirs, se perfectionnant successivement par l'expérience du bien and du mal, and parviennent enfin à être réunis à la source pure de tous les êtres dont ils citoyens tiers. Tels sont ces que le soleil attire de la vaste étendue de mers. Els se dispersent sur la terre sous mille formes différentes, els tourmentent dans les abîmes, els se précipitent dans les cavités, els en ressortent ensuite pour errer dans mille canaux divers. Tantôt els coulent paisiblement au milieu de la verdure and de fleurs, tantôt els ne recoivent dans leur sein que l'image aride d'une chaîne de rochers escarpes and sauvages, souvent els sont troubles par devants orageux, quelquefois els offrent un surface riant auxiliary je folâtre des zephyrs, and cette vicissitude continuelle, les conduit enfin dans le sein de cette mer immense dont els citoyens sortis. Telle est la loi générale de la nature, tout change d'état and de forme, rien ne peut être anéanti. La chenille rampe un instant sur la feuille de arbre qui la nourrit, elle paroit devoir périr dans le tumio chu ls est forme, mais bientôt, rompant ses envelopes, elle sort triomphante, and, citoyen un nouvel élément, fait briller à nos ulevif éclat de sa parure. Hommes barbers, cette espérance me donne de forces contre votre tyrannie. Elle enivre mon cœur. Gene sens plus le poids de fers dont vous me charges. Accabled moi de mots, vous avancez le moment de mon bonheur, le moment ou, délivre de votre présence odieuse, je volerai dans de contrats plus purs ou les cœurs droits jouiront du bonheur. Dieu vous appoint fait l'instrument de ses vengeances, cen est pas pour tourmenter ses creatures tu il amis entre vos mains le glaive meurtrier, c'est pour les protéger and les défendre, ou plutôt il point mis de glaive entre vos mains, c'est votre cruet qui aiguise le feu. Votre haine poursuit en vain les hommes, la nature se joue de vos efforts. Au milieu de tourments que vous préparez auxiliary victims de votre cruet, elle les caresse dans son sein maternel, elle leur ôte l'usage de leurs sens c'est la matière insensible que vous déchirez, c'est la matière qui palpite sous le feu de vos bourreaux, l'homme na plus le sentiment de la douleur, and bientôt il aura celui de biens que vous lui procurez, en lui donnant la mort. Fin. Note du transcripteur on a fidèlement reproduit l'orthographe et l'accentuation du livre,
Sauf que dans les mots suivants, qui ont été corrigés selon l'usage courant dans le texte, page 1, ligne 2, champêtres rightward arrow champêtre p6, l15, et-vous rightward arrow et-vous p90, l5, me trouve je rightward arrow me trouve je p105, l11, extremites rightward arrow extremites p117, l8, d'être epo rightward arrow d'être epo p123, l7, L illusion despair what rightward arrow L illusion despair what p130, l11, degoutance rightward arrow degoutance p198, l3, train rightward arrow. Train p210, l15, succeedant rightward arrow succeedant. End of the Project Gutenberg ebook. Les Nuits champêtres updated editions will replace the previous one. The old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances, and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1.a. By reading or using any part of this Project Gutenberg trademark electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b. Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLOF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States.
If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying, or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual Project Gutenberg trademark electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.e.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.e.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However,
If you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee, or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that, you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.f.1.f.1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects, such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs, and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner,
and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive, or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f.6 Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion, and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs, and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged, and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg trademark's goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's IN or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116801596-1887.
Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork, and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments, and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg trademark electronic works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the U.S. unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Les nuits, champêtres. A son Altesse Serenissime Monseigneur Le Landgrave Regnant de Hesse-Kassel. Preface. Table. Premier nude. Second nude. Troisième nude. Quatrième nude. Cinquième nude. Sixième nude. Septième nude. Huitième nude. Neuvième nude. Dixième nude. Note du transcripteur. The full Project Gutenberg license 234 v6 9 11 12 13 14 16 1 3 4 5 6 8 9 11 12 13 15 17 18 20 23 24 25 26 29 31 33 35 36 37 38 39 40 41 42 44 45 46 47 49 50 52 53 55 56 57 58 60 63 64 65 66 67 68 70 71 73 75 76 77 80 82 85 86 87 89 90 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 107 108 109
109 111 112 113 114 119 121 122 124 126 127 128 131 132 133 135 139 140 141 144 145 146 147 149 150 152 153 154 155 156 158 159 161 162 163 165 166 167 168 169 171 172 173 174 175 176 178 179 180 181 182 185 186 188 189 190 191 192 194 195 196 197 199 200 202 203 205 206 207 208 209 210 212 214 216 217 218 221 222 223 224 225 226 227 229 230 232 233 234 236 239